رسوله لا نبي بعده. وقال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال صلى الله عليه وسلم في الحديث: من أحبني كان معي في الجنة. اللهم فبالقدرة التي سخرت بها أهل السماوات والأرض، سخر لي يا الله في هذه الليلة قلوب المخلوقات. أما بعد. Dah seuteri bacut bèk ngomong nyoe karena eko berita. Di awal langkah, mari sama-sama di geutanyoe tapujoe Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana oleh Allah sampoe nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe mantong neubri keupada geutanyoe keuseumpatan untuk tapastikan keukuatan iman dan Islam geutanyoe keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Deungon adanya keukuatan iman dan Islam nyang ka neubri lé Allah keupada geutanyoe, seuhingga nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe mantong teuarah hati geutanyoe maséng-maséng untuk taseumike keupada agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, salam ma'a salam keupada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang mana deungon seubab lahir dan diutusnya beliau, tercetaklah manusia yang benar-benar manusia, dalam kata lain manusia yang turi Allah, turi Rasulullah, turi mak dan turi ayah dan turi sesama manusia lainnya. Dengan sebab diutus dan lahirnya beliaulah, terangkatlah martabat-martabat wanita, nyang mana bak masa jahiliyah awai, droeneuh ureuëng inong hana yuem meusipersen pun di pandangan makhluk-makhluk nyang laén. Begitu diutusnya Rasul, maka ureuëng inong yang tidak ada harganya begitu berharga dengan sebab perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka droeneuh nyang inong-inong inoe, nyang tuha, nyang muda, nyang dara, beujeuetlah sebagai ureuëng inong nyang geuharapkan lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bék jeuet ureuëng inong nyang mabök, ureuëng inong nyang peupungo-pungo droe, ureuëng inong nyang hana thée droe, sabab meunyo hana Nabi, hana mulia tanyoe. Nabi neukheun lam saboh hadis, "An-nisa'u imadul bilad." Wanita itu adalah pondasi sebuah negara. Ureuëng inong adalah peudomen saboh-saboh nanggroe. Ureuëng inong adalah peudomen saboh-saboh gampông. "Idza saluhat, saluhatil bilad." Apabila ureuëng inong gét, nanggroe, gampông, rumoh akan gét. "Wa idza fasadat, fasadatil bilad." Apabila ureuëng inong nyoe brok, nanggroe akan brok, gampông akan brok, rumoh tangga akan brok. Maka meunyo tanyoe ngieng ureuëng lam rumoh, hana payah kalon asoe rumoh, teutapi kalon ureuëng inong nyang na dalam rumoh. Nyan jeuet keu ceureumen. Nyoe meunoe cit geutanyoe nyang agam-agam, meunyoe taneuk mita dara barô nyan hana payah kalon keu manyöng bak sipulan, tanyöng bak sipulen, na göt keuluwarga nyan peue hana. Kalon mak ai, kalon nèk ai, kalon aneuk ai mantong ka itunyok keu göt ngon keu hana göt. Maka lôn yakin, ureueng inong inoe adalah ureueng inong nyang geuharapkan lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, salam ma'as salam kepada al-sahabat, tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama akhiruz zaman nyang mantong geutitip lé Allah sidroe dua teuk secara khusus di ateueh peurmukaan bumoe Aceh secara umum di seluruh penjuru dunia Islam. Seulama mantong na ulama mak meutuwah, tarapatkan barisan, tadong bak saf nyang paleng depan untuk tateumanyong peukara-peukara nyang gohlom meu'oh dalam keuhidupan. Na huköm nyang gohlom muphom, tajak bak ulama tatanyong. Na peukara nyang mantong meucuet-cuet lam ulée ateueh, tajak bak ulama tajak tanyong peukara teuseubut. Apalagi tanyoe inong, abu toe, gurée-gurée mantong ka, nyoe na huköm nyang hana tateu'oh gura geutanyoe. Nyoe peureuséh manok maté lam krông padé. Udeb lam krông padé teutapi teumé maté manok. Peue pajoh, peue padé pajoh, peue angén nyang hana teupeue. Meunan cit udeb lam lingkup ulama, ureueng jahé terhadap huköm, itu adalah orang yang sangat rugi di dalam kehidupan. Watée geukheun ulama, bék teubayang keu Abu Bakar. Bék teubayang keu Abu Tumin lam Ladeh. Bék teubayang keu Abu Budi Masjid Raya Samalanga. Sabab meunyoe nyan nyang tabayang lam ulée geutanyoe, teungku-teungku nyang na i gampông hana taboh yum limong. Sabab kon ulama. Nyan nyang ulama peue kon? Kon, teungku. Na aneuk miet bai jak beuet, nyan nyang ulama kon, peue cit aneuk maya cirét bai jak beuet. Jadi, ka teupatri lam ulée geutanyoe, ka teutempel nyang geukheun ulama nyang ka tuha nyang peumeunan, kon cit na ulama. Ulama orang yang mengerti hukum, apabila tatanyong lé geutanyoe geuteupeue ata nyan, nyan ka ulama. Ma meunurot droe. Na nyang ulama geuteupeue mandum. Na nyang hana geuteupeue mandum, bacut sagai geuteupeue. Nyan ka geukira ulama bagi geutanyoe. Droeneuh udeb inoe, na bati inoe, na biya, nyan ulama bagi droeneuh. Meunyoe Abu cit hana peureulée peugah lé, maka jak bak ureueng nyan, jak tanyong peukara-peukara nyang gohlom muphom teuntang agama. Uroe nyoe ureueng ka salah. Geujak bak Abu ka hukôm geutanyoe. Leumo dong geutanyoe. Nyang geujak bak Abu tadi. Nyang ka biasa, kon han jeuet, jeuet. Nyang meunyoe lôn Abu ka peuleueh. Geujak bak Abu, bak Abu. Nyang puna. Kon Abu lôn na leumo, leumo bak Abu. Nyang mat pu. Leumo lôn ka gadôh. Pat leumo lôn. Keupeue geutanyong bak Abu, ka nyang larang leumo. Geujaweueb lé Abu, meunyoe geutem jaweueb. Oh, leumo droeneuh iblah, meutai meurok. Tajak kalon, hana tapeugah, iban keuramat Abu, hana beutôi lé keuramat. Oh, watée geukheun iblah, nyan hana meucéh blang nyoe, kita jadi blang-blang teuh geude keudroe. Jadi, kon nyan dek nyoe, nyang muda-muda jak bak Abu, nyoe meutencin, meutencin nyoe. Nyoe Abu peue khasiat? Laleng khasiat. Na nyang Sulaiman kurong, na nyang kurong Sulaiman, na nyang giok. Nyan gabuek ngon ata nyan. Na nyang ipeucue lé pancuri keudeh, kon lagée nyan cara. Di saat musibah teutimpa bak geutanyoe, kalon droe, peue nyang ka lheueh takeureujakan keu Allah. Perbaiki diri, Allah Subhanahu wa Taala pasti akan memberi petunjuk. Lôn ingat bak saboh watée, nyoe kisah nyata. Watée nyan lôn duek ngon Abu, keubeutulan lôn watée nyan glah limong, neuk-neuk ék glah nam. Jadi, na sidroe ureueng inong geujak bak Abu, geutanyong meunoe, "Abu, nyoe aneuk inong lôn," geukheun, "nyoe," geupeugah lé Abu. "Mampu na?" Nyang keu Abu, reuncana keunoe meukeuluwarga. Göt sidroe. Na göt Abu, geujaweueb lé Abu, peue? Meunyoe agam ngon inong, inong agam dari Nabi Adam sampoe kiamat donya göt teubi-teubi. Manyong göt. Tanyoe kan? Hana muphom cit ngon jawaban nyan, geutanyong lom. Abu cit neukalon, Abu, peue na peunyakét-peunyakét bak calon linto barô. Geutanyong meunan. Peue na peunyakét-peunyakét donya, ilôn hai lôn deungoe lé kareuna lôn kon Abu. Lôn kheun, Abu, nyan kon peunyakét donya, Abu, peunyakét akhirat. Mirah muka ureueng inong nyan geucutian lôn, lah lôn lah imam watèe nyan barô, nyan ka jeuet ulèe kabeh ureueng inong nyan. Jadi kon geujak bak Abu kon nyang peureulèe-peureulèe mantong nyan, kon han jeuet tanyong, jeuet. Jeuet, teutapi na laén nyang peureulèe tatanyong nyang beukaitan deungon huköm Allah nyang mungken gohlom tateupeue lé tanyoe. Seumayang gohlom bèrèh, puasa gohlom paih, jakeuet hana paih, keuhidupan amburadul, rujuk kepada ulama. Mungkin di situlah akan menentukan titik kemuliaan dalam kehidupan geutanyoe. Maka inti daripada nyan jak bak ulama, bèk peujiôh droe ulama. Takzim wa ikraman ulôn tuan nyang peurtama sekali kepada gurèe ulôn tuan, gurèe geutanyoe bersama, Maha Guru, yaitu Abu di Kuta Krueng. Semoga beugeubri sehat lé Allah lahé batin, beliau beserta keluarga beuék geubimbing geutanyoe keu arah nyang leubeh cerah, yaitu arah nyang diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takzim wa ikraman ulôn tuan kepada Yang Mulia Abati, gurèe ulôn tuan, gurèe geutanyoe bersama, sebagai pimpinan tempat yang sangat mulia raya nyoe. Takzim wa ikraman ulôn tuan kepada gurèe-gurèe nyang na di teumpat nyoe nyang han mungken lôn seubut nan satu persatu. Takzim wa ikraman kepada Dewan Guru nyang seumeubeuet di teumpat nyoe, ngon na droe Dewan Guru meutuwah hai bisa berjalan roda pendidikan lagèe nyang Abati harapkan dan nyang geutanyoe harapkan mandum. Takzim nyang keuneuk kepada wali-wali murid beserta aneuk-aneuk murid dan kepada seluruh pengunjung yang masih tentram jiwa di dalam bidang agama yang tujuannya untuk mengetahui sesuatu hal yang mungkin gohlom geutanyoe teupeue ataupun untuk memperbaharui hal nyang ka lheueh geutanyoe teupeue mungkin geutanyoe ka tuwoe. Mak nyang meutuwah, Abu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana nyang ka geutanyoe maklum, kehidupan geutanyoe di dalam dunia hanyalah kehidupan sementara. Bèk ilèe, ureueng droe na deuh deungoe, lôn hana kupeue peue peugah droe. Hana kupeue, meungoe-ngoe. Mana kupeue peugah ju, teuh hai lé peugah peugah ju. Nah. Jadi, neuwéng beupah, nyan bèk neuwéng-wéng lé. Udép geutanyoe lam dunia adalah udép sementara, kon udép sabe-sabe. Uroe nyoe manusia ka salah pike. Kiban salah pike, nyang teutanam lam ulèe ureueng uroe nyoe adalah keubahgiaan di dunia, seuhingga tuwoe geuh keu keubahgiaan nyang abadi, yaitu bahagia di akhirat. Ureueng untuk bahagia di dunia macam cara geutem lakukan, macam cara geutem tempuh. Nyang peunteng udép beuseujahteura. Nyoe pokok. Nyoe. Ureueng nyang gasien-gasien, nyang hana modal untuk geuusaha, buet teutap geupeugöt ubé-bé na sanggob, nyang inti jih udép gobnyan di depan beuseunang. Ka hana buet laén, ya até jak u blang, jak u blang. Ya até jak u glé, jak u glé. Nyang meukat eungkôt, meukat eungkôt. Nyang ék u, ék u. Óh watèe tatanyong keupeue neupeugöt buet, mangat na keuhidupan titik aman ikeue. Nyang kaya bacut na péng, na aneuk geujak jok sikula aneuk, tamat SD jok SMP, tamat SMP SMA, tamat SMA jok kuliah. Nyan inong na nyang bak keubit, na nyang bak keupeue, na nyang bak macam-macam tu. Tatanyong bak ureueng nyan, keupeue neujak jok aneuk bak sikula, han neupeusép SMA nyan neujak jok beuet, geukheun. na masa depan. Gaya meunan jawaban. Begitu pula ureuëng-ureuëng nyang leubeh kaya. Berbagai macam usaha geupeugét lé gobnyan mangat na keuhidupan titik aman itu. Óh watée tatanyong bak ureuëng-ureuëng nyan mandum, iteubiet saboh jawaban. Putra tatanyong. Keupeue neumita péng? Teutap geujaweueb mangat na peue lôn pajoh. Nyoe lôn peugah haba kon mangat glah mantong bacut. Agar leubeh terarah, kon beumakna lôn ureuëng leubeh, kon biasa mantong. Tatanyong keupeue neumita péng, geujaweueb mangat na peue pajoh. Keupeue mangat na peue neupajoh? Jawaban selanjutnya mangat teuga. Keupeue teuga? Mangat ék lôn mita péng. Keupeue neumita péng? Mangat na peue lôn pajoh. Keupeue na peue neupajoh? Mangat teuga. Keupeue teuga? Mangat ék lôn mita péng. Ka taseulom putra keudroe. Nyan tutoe jeuet teuga nyan. Nit ureuëng nyang jaweueb meunoe, keupeue neumita péng? Mangat na peue lôn pajoh. Keupeue neupajoh? Mangat teuga. Keupeue teuga? Mangat ék lôn seumah Allah Taala. Ni. Jadi hanya sebatas berputar bak ata-ata soe. Péng, mangat teuga, teuga, mangat ék mita péng, mita péng, mangat teuga, teuga, mangat ék mita péng. Kon tujuan untuk seumah Allah. Ngon laloe ngon sabab péng, ureuëng tuwoe keu akhirat. Manusia udeb, neupeugah lé Nabi lam saboh hadis nyang teutuléh di dalam kitab Al-Isti'dad li Yaumil Mi'ad, karangan Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani, halaman 37, baréh keupeuet dari ateueh, peutrang tuléh, "Saya'ti ala ummati zamanun yuhibbunal khamsa wa yansaunal khamsa." Bak saboh masa, kheun Nabi, di akhé masa eunteuk akan trok saboh zameun teuhadab umat lôn, yuhibbunal khamsa, awaknyan galak limong boh peukara, cinta limong boh peukara, wa yansaunal khamsa, teutapi awaknyan tuwoe keupada limong boh peukara. Nyoe neudeungoe na roh droeneuh dalam, deuek teukeudi roh bék kubeungéh droe geulong. Bak akhé jameun neupeugah lé Nabi, umat lôn akan galak keu limong boh peukara, tuwoe keu limong boh peukara. Toh. Yansauna, yuhibbunad dunya, wa yansaunal uqba. Nyang peurtama, umat lôn cinta keu donya dan tuwoe awaknyan keu akhirat. Ureuëng mandum meulomba-lomba bak donya. Óh watée tatanyong bak ureuëng keupeue donya, putra geujaweueb, mangat na keuteunangan. Putra nyang geungét lé ureuëng lam donya kaya, hana laén. Nyan dum soe nyang tanyong? Tanyong bak droe. Na galak kaya, peue hana galak? Ci jaweueb. Jaweueb bungki apa? Na galak kaya, peue hana? Galak. Jaweueb tu, na yo gasien, peue han? Yo. Meunyoe keu galak kaya, hana meucé bak ureuëng ada tatanyong. Bak kaméng jeuet tatanyong, kaméng na galak keu kaya? Meunyoe kaméng nyan carông galak, jaweueb. Óh watée tatanyong bak kaméng, na yo keu gasien? Yo. Berarti pat beda geutanyoe ngon ata nyan. Kiban cit teungku nyang beutôi, na galak kaya? Han. Meunyoe kaya jeuet, jeuet. Na yo keu gasien? Han. Na sanggob gasien? Sanggob. Meunyoe galak kaya, mandum ureuëng galak kaya. Hana ureuëng nyang hana teurimong kaya. Ijak ureuëng ijok péng saboh miliar, na ureuëng nyang, "Oh, mabé, hana peue-peue." Buka jukeh silok di malam belah. Ureuëng nyang yo nyoe gasien. Di saat ureuëng ka galak kaya, segala cara dihalalkan. Pakon pejabat dikorupsi, yo gasien galak kaya. Nyoe sabe-sabe haba nyoe lôn dakwah buka sehingga ureuëng bicara droe. Pakon ureuëng geutijeuet korupsi, pakon? Yo gasien galak kaya. Pakon ureuëng geupeungeut gob, pakon? Yo gasien galak kaya. Nyoe kon. Inoe kan ipeugah jalan lam gampông. Iplot dana 5 miliar. Ukuran jalan teubai ék noe. Óh watée lheueh peugah jalan, 6 buleuen ka ipok jalan lé naleueng. Ka itimoh naleueng watèe nyan ban jalan bak tanyoe. Ék dipok aspal lé naleueng nyan ban teuga aspal. 5 miliar, 2 miliar jalan. 3 miliar ho. Ka lam pruet. Pakon jijak cok ata nyan? Yo gaki. Galak kaya. Ka jeuet bak jalan hana that bahaya. Nyang paleng paloe lom meuseujid. Peugöt meuseujid. Ata-ata meuseujid jijak cok. Hak keu péng nyan keu kubah meuseujid. Geucok ureueng nyang beutôi. Hok geumè teuh geupajoh. Peue nyang geupajoh? Kubah meuseujid. Singoh na aneuk, diajok teubeuet, tapeubeuet lagèe tapeubeuet tembok aneuk nyan. Pakon meunan? Hareuem lam pruet. Pakon rhom pajoh hareuem? Galak kaya, yo gaki. Ureueng inong watèe geupike kaya nyan, hai kira ureueng inong. Nyo. Beutôi neupeugah, no? Hana dudu, hana beutôi, no. Hana beutôi. Hai, nyang inong-inong, nyoe ureueng inong, nyoe ureueng agam. Neupike lé ureueng droeneuh watèe neungieng inong ureueng kaya nyan seunang that lé peue? Hana, hana seunang. Nyang watèe neungieng meuh raja roh ulôn 20 manyam, roh wie 20 manyam, bak takue 50, bak aki 12, nong 12 nyang bak idong na cèe bak pusat lom. Bak geulinyueng siblah-blah meusiploh manyam rhot linyueng bak itôh. Geungieng lé ureueng laén, oh ma, mangat that-that jih keu peurumoh ureueng kaya. Ka meunan. Jadi, di nyan lôn, adak meulông, teuka latée, adak meulông nyan lakoe aku. Kon han kuteumé ék becak dayong. Adak meulông nyan linto ku, kon han kuteumé ék tangén agam. Nyan beulau lé, pakon ék teunang. Nyoe lôn peugah ureueng droe. Ureueng inong, inong ureueng kaya na teunang, na teunang. Saboh langkah geuteubiet lakoe dari pintoe rumoh, saboh langkah susah nyan. Keupeue meuh 20 manyam siblah-blah jaroe watèe lam buet di dalam? Ingat dulu, ho geujak itu droe. Pak geuéh tu malam. Bak peurumoh teuh ka woe. Pak pajoh bu jauh droe. Kan jadi ingat kan? Pakon tinggai keunan karena gobnyan kaya, ureueng inong madu item. Madu item. Oh, neupeugah hai tem, meunyoe na péng kon ulèe kaméng badan ureueng na soe tem. Neutak tanda bak lôn, ulèe kaméng, péng 30 miliar. Ijak bak ureueng inong nyang tadi, ka tem ngon lôn tem, na galak keu ulèe kaméng, nyang keu bak ulèe kaméng nyang galak. Meunyoe ka thiem kan, manyam-manyam u sagai na. Tajak peugah galak keu aneuk ureueng, beuhie neulutong di hai tem ureueng. Jadi susah sabe-sabe, susah sabe-sabe. Malam nyoe lakoe teulat-teulat, teulat-teulat woe, poh 2. Oh, teugoe na teupeu tu. Nyoe bèk karu sidroe. Jangankan aneuk miet, ureueng chik hana karu. Hana karu-karu. Malam singoh woe teulat lom, hana karu lom. Malam lusa woe teulat lom, hana karu lom. Malam lusa raya woe teulat lom, hana karu lom. Pajan cit jeuet karu cit. Igob peuet thôn meukawen dua boh aneuk. Itanyoe peuet thôn meutikang tan aja karu-karu sabab. Igob tiep malam karu, tamah dua aneuk karu. Itanyoe aja karu-karu. Kan nyan? Nyan rot éh, ka ham teumé lé. Rot pajoh, pajoh hana lé, sie kaméng hana pajoh, kolesterol. Bu payah céng, hana lé-lé. Masa ka dhien, kon sie kaméng, ék kaméng hana pajoh. Na ngieng ureueng gasien jimon. Na bak keulayu igoe rumoh, geuwoe, papa geupiléh boh keulayu, tiga ék kaméng meupiléh geuh ha maju. Kram meusidroe nyan igoe geukheun ék kaméng, geuuet laju biasa mantong. Watèe gasien ék kaméng jeuet pajoh. Watèe kaya ka peue jeuet lé. Ha? Keunong peunyakét hana ureueng gasien, pakon hana keunong peunyakét? Han ék geuubat. Pane keunong peunyakét? Ureueng kaya meutheun ék, u Malaya payah tu. Watèe geuwoe deh, kata nyang pane woe, bang. Lôn woe Malaya, kubuet suet ék. Padum abéh péng? 16 juta. Ngon suet ék mantong 16 juta. Jadi hana keuteunangan, tanyoe gasien, na susah linto geuteubiet rumoh, seunang, seunang. Jak aju tuah hana hék rumoh pun lhèe uroe. Na tinggai keu meukawen laén. Han. Pakon jilamé tanyoe mantong jameun geukredit kalau habéh bayeue, pajan meukawen laén. Jadi hana tinggai tu. Teunang jiwa. Hana Teumé lah. Kan teumé lah malam. Aneuk sidroe dua boh nama. Ka lôn tanyong bak nyang dara-dara. Galak keu linto gasien, peue galak keu linto kaya? Situ. Ya, kaya. Kaya. Mantong kaya, nyan kaya. Hai. Ureueng kon, nyoe bukan pertanyaan. Nyoe lôn peugah kon hana jeuet kaya, nyoe salah-salah nyoe berarti. Kon hana jeuet kaya, bèk cinta kaya. Ternyata keunoe ayat dia tu. Sebab ureueng kai peugah nyoe keuneuk nusok, hana kon kaya peugah tu. Ureueng watèe ka galak keu kaya, ibadat hai. Pakon hai ibadat, pakon? Tan péng ngon ibadat. Seumayang. Meuseu kon lheueh neuseumayang luhô, teubiet péng 100 ribèe yum sala. Na reuncana tinggai seumayang sa. Lheueh neuseumayang sa, teubiet 100 ribèe. Na reuncana keubah Maghrib. Ha. Lheueh Maghrib teubiet meu-150, na reuncana Isya. Ha. Lheueh Isya teubiet 200, na reuncana han beudôh suboh. Ha, buha-buha na. Oh, teungku hai indop nyang daulét, taboh cuntoh di ureueng agam. Uroe Jumat, nyoe lôn peugah, meusti kutatueng dulu, nyoe cuntoh dong. Sebab inoe, ka tapeugah haba i teumpat lahé, ureueng teuh kan kana. Padahai kon. Na peunoh meuseujid, peunoh meuawan daya. Na ureueng jak meuseujid, ha, soe geutem seumamprong ngon jak meuseujid, tem seumamprong. Meunyoe seumamprong na péng keu gata padé, jak meuseujid hana faedah sapeue pike nyan hana péng. Inoe tabalek cara. Tahôi panitia meuseujid kubu, jok péng keu ureueng jak umat. Watèe geuteubiet dari meuseujid tanyong, poh padum ka jak. Poh 10, tarek 100 jok. Iteubiet ureueng laén poh padum. Hai poh 9, tarek 200 jok. Iteubiet ureueng laén poh padum ka jak. Poh 8, ma hana deuh lam meuseujid. Hana keutubah baru kamoe nokon pat bak binéh WC deh dua uroe hana péng awai. Nyang lagèe nyan tapeugöt, Jumat keu seulanjutnya, Jumat keudua, Maghrib ka na ureueng lam meuseujid. Maghrib. Pakon péng. Jumat keu lhèe lheueh asa hana iteubiet lé ureueng. Pakon péng. Pakon ureueng han ék diibadat lalée ngon donya, tuwoe keu akhirat, kareuna hana péng. Sujud seumayang, rukuk padum detik, padum detik. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi, meunyoe takredit, detik singoh. Meunyoe tabayeue kèe, 5 detik. Rukuk jauh, sakét nyang meureumpok. Hai, seumula, padum jeuem. Nyoe ku logika-logika, nyoe ku ureueng lagèe peugah haba ngon ulèe mantong. Seumula, nyoe droeneuh, cupo nyang tuha-tuha kan? Nyoe ku kurang jih lom. Nyan pike ju gampông haba. Nyoe dah, nyoe hana pat-pat dong lagi. Aman. Hai, seumula. Rukuk seumayang 5 detik, han ék, hana péng. Seumula geuteubiet dari rumoh meunyoe uroe nyoe teulat suboh. Di teungoh 7 mantong jeuet seumayang suboh. Poh 7 baru geuteubiet. Poh 7 geuteubiet, meu-10 baru jak mula. Trok keudeh, pula padé. Padum sinaleh goh mula 500 ribèe nyoe. Nyoe 500, 500. 10 keudroe, 500 meunyoe takoh 10 padum. Kai 50 ribèe leupah kan? Ha. Seumula aju. Trok ju teungoh 8 pun, beudôh poh padum teuk, poh teungoh 9. Teungoh 8, poh 8, poh 9, poh 10, teungoh 9. Hai jeuem teungoh, ka geulupuk nyan. Hai jeuem teungoh ka. Teungoh 11 beudôh lé. Watèe lheueh jép ie ateueh-ateueh, geukheun, "Kojak dek treun lom." Hobi deuh haba tula. Seumangat bulèe-bulèe keuti nyang beli-beli. Sinang teuka. Treun lom lam blah. Poh padum beudôh, poh 1. Ibang lom deuh. Geukheun, hai. Meunyoe tawoe keuh tanggong. Sikanai pih lam kawan. Meunyoe tawoe keuh tanggong. Ye, golom dulu. Nak meudeh tiga teucok péng, ka peuleueh di lhèe bacut. Ka keuh peuleueh. Asa golom lheueh asa. Ék lom dateueng. Geukheun, hai. Sikrek keuh golom lheueh. Nyoe tasambong teungoh, nyoe singoh bak tiang Isya dah pulang. Kali geupike, kali-kali cukup-cukup na ukeue. Tapeurabeh. Peurabeh lah ata nyan. Poh padum lheueh. Poh 6.30 lewat. Nyoe mantong uroe. Poh 6 nyoe beureukoh. Lheueh woe, man woe ka na woe ju rumoh. Itiek bèk reuhi, meunan woe ju rumoh. Ka keuh jak u na u lueng ilèe, trok u lueng keunan rhah droe bacut-bacut. Lheueh rhah woe rumoh. habéh Maghrib, padum boh watèe ka tinggai? Luhô, asa, Maghrib. Hana meupikiran dah seumayang, duek di TV, kalon TV, nyan nyan buet. Nyang muda kalon TV, na nyang paleng paloe kan kalon TV teumpat-teumpat na. Na dara barô teungoh mumè kalon TV jih. Lakoe duek di sampéng dara barô, ceukai di tangieng hai, Tuhan, peumogo kok tadi na keudroe keuhibu. Jadi meunan kalon TV, mak tuan, yah tuan, nek tuan, makcik tuan, indatu tuan, nama tu duek di TV. Teungoh duek-duek di TV, jak cok video. Jak jok péng mula meugoe. Ka lheueh jok péng. Hana geuteumé seumayang Isya, ikeue TV geuteumé deungon. Geukheun, nyoe poh 4 tu beliau. Pak, muda lé poh 4 bunoe maté uroe teuntu lam rumoh. Ternyata nyan teupeu poh tinggai. Jaga geuh. Singoh. Poh 6.30 habéh rumoh lom. Habéh rumoh. Oh, jaga geutanyong bak aneuk. Nyoe. Luweue seumula lom bak keupeuduek. Meunyoe seumula lom bak sité. Seumayang ngon boh watèe tinggai. Hana tinggai. Pakon tuwoe geuh keu ata nyan, dikarenakan seumayang hana péng, bunoe na péng. Tacok péng, takira teuk 50 ribèe. 50 ribèe. Tabloe susu aneuk miet, susu aneuk miet. Uroe nyoe sabab hana lé bri susu, oh, nama ibarat. Awak kawin uroe nyoe hana lé bri susu keudroe, susu dengkau bri, susu leumo. Maka aneuk watèe rayeuk utak geuh utak leumo dum. Ma dai bri, yah dai bri. Nyang susu leumo nyan bri. Alasan macam ureueng dong hanjeuet bri susu aneuk miet takot, bulan, bulan kan. Ureueng jameun geudah boh bri susu hana. Tajai ka ureueng, ureueng nyang kan ikreun bulan, ikreun macam tu. Sehingga aneuk leubeh dia tu, ikan aneuk miet nyang hana tabri susu nyoe peurak lé dia, oh, cara. Aneuk miet sangat tergantung carông aneuk miet bak susu ureueng chik. Meunyoe le susu aneuk miet carông. Meunyoe miet susu dia. Ha? Na aneuk miet keunoe teupeugah, "Ini Budi." Ijak kheun, "Ini Budi." Lhèe uroe keu ijak ulang, "Ini Budi." Nyan susu ulôn. Jameun. Na nyang beutôi geupeurunoe lé ibu, "Ini kerbau Budi." Langsung diulang, "Kerbau makan Budi." Hana ijak, susu bantai jameun. Maka peureulèe, peureulèe nyang dara-dara, dai boh teuka, ya kan? Nyoe ka aneuk miet hana peubuet. Ka tabloe susu keu aneuk miet, padum 25 ribèe, tinggai péng 25 ribèe. Panamah yah piagam 15 ribèe. Sabab yah piagam nyoe kubawa ka meucapèe. Lah rukok panamah hana ngieng. Ka abéh péng. Péng abéh, seumbahyang tinggai. Peue sabab ata nyan? Gara-gara cinta donya tuwoe akhirat. Ka saboh. Nyan versi manusia. Nyang keudua, model manusia, "Wa yuhibbunad dur, wa yansaunal qubur." Manusia galak keu rumoh, tuwoe keu kubu. Nyang keu rumoh galak that. Na rumoh bacut, han sép, beurayeuk. Rayeuk bacut teuk, han sép, beurayeuk lom. Rayeuk bacut teuk, han sép, beurayeuk lom. Han sép-sép man. Dak meuleu aneuk ho, meusé na aneuk meupeuet, kan, inong mandum. Tanyoe pih dia. Wajar keu rumoh rayeuk, takue meulintèe. Meunyoe meulintèe jeuet keu buet, nyoe meulintèe lagèe ceureumpén keu buet nyoe, jeuet. Lagèe tayue poh aneuk dia dalam kawin jih. Jadi, lalée bangun-bangun rumoh, cukup le laju pembangunan-pembangunan, sehingga keu kubu ka tuwoe tabangun. Kubu tiep uroe, hôi, geutanyoe siuroe simalam leubeh limong goe, hôi, lé kubu. Teutapi geutanyoe hana deuh tadeungoe panggilan-panggilan daripada kubu. Ngon sabab nyan tuwoe geutanyoe keu kubu, ingat geutanyoe keu rumoh-rumoh mewah. Padahai lam rumoh nyan han tapeujeuet kheun rumoh. Na tukang ureuëng lam rumoh limong. Yah tan seumayang. Aneuk tan seumayang. Nek tan seumayang. Meulintée hana seumayang. Nyang na seumayang mak hana jidroe. Cocok takheun nyan rumoh lé. Putra nyang cocok takheun. Weueh. Ya. Geupeugah rumoh ubé raya. Gohlom abéh geuteumé dilho keramik, ka maté gobnyan. Keramik nyang geupeugah gohlom abéh geuteumé dilho. Na padum mak meutuah. Lam kubu, lheueh geukueh uruek ngon cukôp rayeuk, geukueh bak lieng lahat lom, ubeuet. Geucok tanyoe, geutempé bak lieng lahat inan taék. Geujak malaikat geutanyong, ka siap tajaweueb geutanyoe ataupun hana? Siap hana siap, masa nyan tateurimong. Neutem han neutem, masa nyan trok bak droe. Nyoe lôn tanyong bak droeneuh, neujaweueb beujujur. Ka siap maté ureueng droeneuh peue gohlom? Ka siap maté peue gohlom? Gohlom. Pajan cit siap, cit peugah. Pajan siap? Hana tem maté. Hai, kullu nafsin dzaiqatul maut. Tiep-tiep nyang mumat-mat mandum maté. Droeneuh meuninggai. Lôn nyang peugah bak malam nyoe kadang kuwoe siateuh ka keumah aku. Linto droeneuh meuninggai. Mandum-mandum nyang mumat-mat lam donya meuninggai mandum. Bèk neupiké peue. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Singoh uroe kiamat akan geupeudeuh peue nyang geupeubuet. Allah Taala hana geuingkar janji. Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faza. Ureueng nyang ka geupeuteubiet daripada neuraka, geupeutamong lam syeuruga, ureueng nyan meudapat keumeunangan. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Mata benda dunia tipu daya. Rumoh rayeuk tipu daya, jabatan tinggi tipu daya, inong tari tipu daya, fasilitas udeb sép tipu daya. Allah geupeugah lam Al-Qur'an, "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah." Hai ureueng-ureueng nyang meuiman, na meuiman peue hana? Meuiman. La tulhikum amwalukum, bèk jipeulalè gata lé hareuta gata, wala auladukum, bèk jipeulalè gata lé aneuk gata. Jeuet keu keusimpulan putra, nyang dapat jipeulalè geutanyoe untuk ingat keu kubu, jipeulalè geutanyoe untuk ibadat keu Allah, jipeulalè geutanyoe untuk ingat keu akhirat, lé dua boh peukara. Phon hareuta, keudua aneuk. Meunoe ka lôn kupeugah hareuta, maka na hareuta neujok bak keubaikan. Nyoe geutanyoe nyang kaya-kaya, nyang kaya-kaya, beumeumanfaat kaya tanyoe, na aneuk yatim tabi keu aneuk yatim. Na aneuk yatim lam gampông nyoe peue hana? Na, ureueng kaya geuhôi aneuk yatim, nyang sanggop geupeusikula, geupeusikula. Nyang sanggop geupeubeuet, geupeubeuet. Oh, han sanggop, sanggop geujok péng mantong, geujok péng. Geupeuduek bak dayah, geukirém tiep buleuen keu aneuk nyan. Oh, na inong janda geujok, oh, na fakir miskin geujok, mangat manfaat kaya gobnyan. Hana peue tathok-thok dada inoe donya. Saboh triliun jeuet péng hana geutanyong péng lam kubu lé Allah Taala. Uroe nyoe nyang paleng reuloh kon meunan, ureueng kaya cukôp kaya, di sampéng rumoh ureueng gasien cukôp brat hana soe keunoe. Jak u haji meukali-kali, jak umrah meuploh goe, aneuk yatim i rumoh i sampéng saboh pageue ngon gobnyan hana geupeureumeun. Nyan hana guna. Nyan tanyong bak lôn. Nyoe bah beda, dak beda-beda bacut ngon teungku laén ho mi keudeh. Bah beda keudeh bacut-bacut ho. Hai, kaya that-that kon, haji sabe tajak. Umrah sabe tajak, aneuk yatim hana soe peureumeun, siribèe péng hana tajok-jok, watèe mak mugang hana tatem peureumeun jih, barô tatem peureumeun aneuk yatim nyang na lagak mak ai. Nyan na soe peureumeun aneuk yatim. Mak i lagak, item peureumeun aneuk yatim, mak i grebek hana soe peureumeun. Bak nyang mu'oh keudroe geuh. Nyang beuleu that jeuet peubuet ibadat. Allah Taala geucab tanyoe ureueng sulet. Na neukalon lam Al-Qur'an, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Na taturi ureueng nyang ulok-ulok ngon agama, "Alladzi yadu'ul yatim." Lam tafsir At-Tabari meutuléh, maksud yadu'ul yatim, han item bi makanan keu aneuk yatim. Nyan yadu'ul yatim. Nyan kon Masjid Nabawi jeuet tapuwoe bak geutanyoe kon, hana mangat hayeu that hayeu. Maka kaya sayang, beutôi. Bèk hana sayang. Bèk lalè geutanyoe ngon hareuta. Ka saboh. Nyang keudua, bèk lalè ngon aneuk. Nyoe na nyang hana aneuk, nyoe mak nyoe mandum-mandum mak aneuk. Ayo kan? Nyan aneuk ka geubri keu droeneuh lé Allah, neujaga. Droeneuh tujuan neupeulahé aneuk keupeue? Untuk neuniet jameun watée neumeukeuluwarga, aneuk lôn beu-ék jipeuleupah lôn daripada neuraka Jahannam. Bagaimana, Mak? Sikureueng buleuen mak meutuwah neukandong. Óh watée neujak WC hana neupeuduek jih bak kloset, tan. Óh watée neujak u mon hana neutiek jih lam palang mon. Óh watée neukue u hana neusangkot jih bak geuluku, hana. Sikureueng buleuen neumé aneuk nyan. Bék sampai watée lahé aneuk droeneuh u donya, ngon rayeuk jih, ngon ié ruôh droeneuh, geumita péng lé linto neuh yah jih. Teutapi óh watée rayeuk, sayang droeneuh han trok harapan. Maka aneuk mantong na, kiban cara jok bak peundidikan agama. Uroe nyoe kon lôn peugah, aneuk miet uroe nyoe hana ituri ma, hana ituri yah. Hana ituri. Lôn paleng han ék lôn kalon ureuëng nyang hana boh yue ureuëng chik. Apalagi ureuëng chik inong. Pakon meunan? Allah Taala geupeugah lam Al-Qur'an, "Wala taqul lahuma uffin." Bék takheun keu mak teuh, "Euh." "Wa qul lahuma qaulan karima." Kheun keu mak nyang gét-gét, peugah bak mak nyang gét-gét. Aneuk ukoran uroe nyoe ijeuet sot mak. Padahai lam aturan agama, apabila ureuëng chik hawa geuneuk peuduek tapak bak muka aneuk, payah ipeue lé aneuk. Nyan aneuk uroe nyoe nyan. Hana, pakon? Kureueng didikan bak ureuëng chik. Nyoe beuet that. Uroe nyoe geuyue bak aneuk dara, meusti adek, adek, ci, rhah pingan lihat, kita yo. Lagée hana laén, tadi droe droe. Kakak na berubah. Geuyue bak kakak, kakak tagun bujat. Pak, tengok sabe-sabe, puh hana dulai, Pak. Jadi, teujeuet sot ureuëng chik. Pakon teujeuet sot ureuëng chik? Peundidikan agama hana. Akhé-akhé jih kiban, aneuk nyoe teumeureuka ngon ureuëng chik. Sawa salah ureuëng chik. Singoh uroe akhirat gara-gara aneuk ihue ureuëng chik lam neuraka lé aneuk. Ék neutem droe aneuk lheueh neupeulahé tamong neuraka, ék neutem. Ék neutem nyoe nyang ka jeuet keu mak nyoe, ya aneuk cit geuyue droe ya. Ék neutem hai mak, ék neutem aneuk droeneuh ihue droe lam neuraka, ék neutem. Ha. Meunyo hana neutem uroe nyoe dudong tra. Jok aneuk bak peundidikan agama. Lôn ingat saboh seujarah. Geutuléh lam kitab Zadul Muslim, Syarah Sahih Muslim. Sidroe ureuëng teumeureuka ngon ureuëng chik. Jameun. Bak masa Bani Israel, na sidroe ureuëng udeb ngon aneuk. Gobnyan ka tuha, daerah umu 60 sekian na umu. Na aneuk mandua teuga geuibadat. Aneuk teuga geuibadat, gobnyan teuga geuibadat. Bak saboh uroe, ikheun lé aneuk bak mak. Nyoe neudeungoe seujarah ureuëng teumeureuka kiban. Ikheun lé aneuk bak mak, "Mak, lôn mak bék lôn duek lé rumoh jih." "Pakon?" geutanyong. "Meunoe mak, lôn meurasa teuganggu ibadat lôn inoe rumoh. Neubi idin keu lôn mak, untuk lôn jak peugét rumoh keudeh bak-bak binéh laôt nyang surah geutanyoe, bak-bak binéh glé, bak-bak binéh blang keudeh rangkang untuk lôn ibadat keudeh." Geukheun lé mak bak watée nyan, "Putra, jeuet neuh, jeuet, jak laju. Teutapi aneuk ingat, teukeudi singoh sigoe-goe lôn neuk rindu keu gata aneuk, lôn jak kalon bék hana tapeureumeun lôn aneuk beuh." "Göt," geukheun lé aneuk. Bak watée nyan beudôh aneuk bungkôh bajée, bungkôh pakaian dumpeue-dumpeue peurbeukalan, jaklah keudeh u binéh glé nyang surah nyan. Trok keudeh peugét rumoh. Lheueh peugét rumoh, lam rumoh nyan iduek. Inan diibadat, uroe diibadat, malam diibadat, malam ibeuet Quran, uroe ipuasa, tiep uroe sabe-sabe lagée nyan. Bak saboh uroe, mak aneuk nyan rindu keu aneuk. Geujak aneuk keudeh, trok keudeh tok-tok pintoe. Tok-tok pintoe lé. Geuhôi. "Ya Jureh," nan aneuk keu Jureh. "Hai Jureh, nyoe lôn aneuk, mak gata aneuk i luwa. Lôn aneuk peureulée meurumpok ngon gata." Rupanya si Jureh bak watée nyan teungoh seumayang. Lam até ikheun meunoe, "Ya Allah, lôn seuôt mak, lôn koh seumayang atawa lôn lanjut seumayang?" Hana ireuloh seumayang. Teungoh ipeubuet seumayang sunat. Hana ireuloh. Ka keuh lanjut laju seumayang, ureuëng chik jih geuhôi lhée goe hana ipeureumeun. Beudôh si Jureh nyoe, beudôh mak si Jureh jak woe rumoh. Singoh geujak lom uroe keudua. Geutok-tok pintoe lom, geuhôi lom lagée thon, hana ijaweueb. Beudôh mak woe lom. Uroe keulhée geujak lom. Geutok-tok lom pintoe, geuhôi sigurée teungoh seumayang cit. Hana jaweueb. Karena lhée uroe ka geujak mak, weueh até geuh. Geudong mak keu kiblat, geukheun. Neudeungoe kiban doa ureueng cheng. Ya Allah, neubi ya Allah, bék maté ilée aneuk lôn ya Allah, sigohlom aneuk lôn beurmasalah deungon nyang namanya lonte. Kiban doa ureueng cheng. Ureueng cheng teuga ibadat nyan, aneuk pih teuga ibadat. Ya Allah, neubi bék maté ilée aneuk lôn ya Allah, sigohlom aneuk lôn beurmasalah deungon nyang namanya lonte. Mudah mak ya Allah dulu doa nyan. Na padum uroe keumudian, meugah lam gampông Bani Israel, na sidroe aneuk muda teuga that ibadat keu Allah. Nyang keu sijureh meunoe. Ikheun lé awak Bani Israel, hana ureueng nyang ék ganggu ibadat aneuk muda nyan. Hana ureueng nyang ék peukaru aneuk muda nyan. Dikarenakan beurita maken siuroe maken marak, maken siuroe maken le ureueng teupeue, bak saboh uroe, trok beurita nyan bak sidroe aneuk inong nyang cukup tari nyan inong. Tari that-that. Allah peugah bak ureueng droe, "Bah, lôn hana watée nyan, ureueng droe teuh hana." Jadi Allah peugah tari nyan kiban. Nyang inti jih inong nyan tari. Teutapi sinong nyan lonte. Ya. Trok bak pinyueng sinong nyan bahwa na aneuk muda nyang teuga that-that ibadat, hana soe ék peukaru. Beudôh sinong nyan nyoe surah tanyoe-nyoe meurumpok ngon bisi, atau meurumpok ngon peurangkat-peurangkat gampông bak watée nyan. Ikheun lé sinong nyan, "Hai, lôn deungoe na aneuk muda nyang teuga that-that ibadat, hana soe ék peukaru, eh. Nyoe, soe aneuk muda nyan?" Si Jureh. "Oh, meunyoe neupeugah hana soe ék peukaru, bah lôn peukaru," kheun sinong nyan. Ikheun lé awak gampông, "Han ék ka peukaru, bék ka peukaru." "Ék, han ék, ék, boh sijak." Beudôh sinong nyan meujak keudeh. Trok keudeh, tok-tok pintoe lé sinong nyan. "Bang Jureh, ya, ya, dua uroe nyang ka uri kok, su mak. Nyoe su sawa ka meulaén deuh, peue mak droe ka muda lé." Ihôi lhée goe ihôi. Hana ijaweueb lé si Jureh karena si Jureh teungoh seumayang. Dikarenakan hana ijaweueb, ureueng inong le akai. Nyang keu inan maté ureueng inong. Ureueng muda-muda peuingat, oh. Reuloh nyoe, cukôp paloe ureueng inong. Göt pih ngon ureueng inong, brok pih ngon ureueng inong cit. Maka ureueng inong nyan kan hana gongga. Bahaya that. Göt geutanyoe pih ngon ureueng inong, reuloh geutanyoe pih ngon ureueng inong. Maka geukheun lé ureueng awai, "An-nisa'u gurupus syaitan." Ureueng inong geurupoh jén. Ureueng awai keu droe hana ukeue keu jén, nyan ureueng awai keu. Ai, hana ka trok tanyoe. Le akai sinong nyan. Teungoh itok-tok pintoe hana soe jaweueb, deuh ingieng ureueng beurabé kaméng. Ureueng beurabé kaméng bak binéh rumoh si Jureh. Ingat sinong nyan, barang ka taba tapuwoe. Adak murah-murah bacut tapeulewat lé. Beudôh sinong nyan, irayu di awak beurabé kaméng. Awak beurabé kaméng tarayu lé, peue rayu? Sinong nyan cukôp tadi. Awak beurabé kaméng kan kaméng tapeusok rok, iya wai nyan beutai. Ka keuh lheueh irayu, teujadilah peurbuatan nyang hanjeuet jiteupeue lé aneuk miet ureueng 20 thon. Putra roh jimeuzina sinong nyoe ngon ureueng beurabé kaméng. Cukôp paloe. Idroe watée nyan cit jeulaih u kalon bak binéh nyang bloe. Tinggai that-that na. Roh zina dua. Karena droe dah kan bukan ada dua nyoe. Bodoh. Ka keuh lheueh meuzina dua, beudôh sinong nyan wow. Hoi wow. U rumoh lah. Sibuleuen, 2 buleuen, 3 buleuen, 4 buleuen, 5 buleuen, 6 buleuen, 9 buleuen, lahé lah saboh aneuk miet. Ah, nyan awak awai. Tiga langsung idong, uroe nyoe na meukawen ka padum buleuen. Iban, ka na aneuk, aneuk idong, tapi idong, mana idong, ma? Lalai gitu. Nyoe rata-rata ka ureueng tangieng, ka rata-rata ka. Kalian meukawen ka, padum thon ka? Hai ka dua, man, aneuk miet tumbok ka, hana idong. Hana geupeudong, hana geudeungoe. Nyoe geudeungoe pui idong, dah pui, kon idong lé. Boka, ka nyan peugah. Idong nyoe, ya, pui idong, idong itu. Ka lahé aneuk miet, watèe lahé aneuk miet nyan, hana ipo, nyang keuh inan beda lonte awai ngon lonte nyoe. Lonte nyoe dua peuet. Kalau bukan gugurkan, bunuhkan. Nyan bak beubina galak lé, ha. Galak lé. Lagèe hawa keu siang kaméng hawa beubina. Nyan lheueh beubina, ka hai deungon jaweueb. Na peubeuleum ka peugugor, ataupun hana peugugor peulahé po. Baroesa na beurita, mak aneuk igeulawa aneuk u luwa moto, rot jeundela moto. Kiban beurita, syukur lom-lom beurita. Na nyang model pasoe lam kotak Indomie peuduek bak binéh jalan. Iwoe awak-awak muda teungoh-teungoh malam, ipike soe peuduek kotak Indomie tuléh mi instan. Watèe ibuka dalam anak instan. Ha? Hai, awak uroe nyoe boh peubuet han jeuet tanggong jaweueb. Ka lheueh na aneuk, ibeudôh inong nyan meujak hôi keu awak gampông. Trok awak gampông keunan mandum, ikot. Putra lé. Na teuingat keu 9 buleuen atawa 10 buleuen nyang ka u likot, ka peugah na sidroe aneuk muda nyang saleh that-that. Nyan, si Jureh na. Ah, keunoe tamong dalam. Ibuka pintoe lé si inong nyan. Itamong teuk awak gampông mandum dalam. Trok u gampông, oh, trok u dalam rumoh. Ikot. Ka peugah lé awak droe keu saleh, nyan. Nyan pat aneuk awak saleh. Aneuk peue? Aneuk jih nyan. Toh, nyan barô lahé mantong. Meutalông pusat lôn gob. Nyan toh, nyan. Aneuk soe? Aneuk si Jureh. Ikheun lé awak gampông, hau patéh. Keu masalah ka patéh atawa han, nyan galak-galak awak droe, nyan tugaih lôn peugah. Nyan awak gampông hana beurita-beurita lé. Hana beurita-beurita lé. Ingat uma tapike saleh, ya. Tapike saleh, rupanya, wah. Ah, tapike meukupiah, kana ureueng-ureueng nyoe kheun. Tapike teungku, padahai rok lam ulèe. Na ureueng kheun, padahai kon si ureueng rok lam ulèe, ya. Ajek teungku, maka kheun teungku rok. Sabab nyoe biôh-biôh kan geupeusalah. Nyang keuh nyan, nyan itu deh, biôh-biôh salah. Awak dayah salah, teungku. Droe hana salah-salah, hireuen tu. Nyan na awak dayah teumicu, geukheun, "Kubrok awak dayah." Itu micu, hai dia jok nyang dayah. Na awak dayah cewek, geukheun, "Kubrok awak dayah." Ini cewek, hai dia jok nyang dayah. Padahai salah, nyang beutôi bukan cara tu. Kon awak dayah teumicu, kon. Awak teumicu ka ijak u dayah. Barokon sigohlom ijak u dayah, 15 boh siuroe ikot rumoh. Uroe nyoe di ijak u dayah saboh sagai. Soe kon barokon ngon uroe nyoe? Kon uroe nyoe. Teumicu teutap hana kon. Kadar tensi teumicu jih ka leubeh ni. Barokon sigohlom ijak u dayah janda ini. Lheueh ijak u dayah, imè aneuk dara, soe kon ka. Kon meusaboh tan, tapi ka ureueng brôk ju. Jadi bèk salah-salah ureueng leubeh-leubeh. Ka ilèe, ho ka meunoe. Tinggai di rumoh nyoe berarti brôk that hai. Ibeudôh awak gampông ramé-ramé, ijak aju keudeh u rumoh si Jureh, trok keudeh hana meureka-meureka lé. Peureuseh awak Aceh. Trok keudeh kutung rumoh meutumpôk si Jureh u luwa. Igilho-gilho, ijok u luwa. Si Jureh kheun, "Ai, peue, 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 hana peue, peue, cakap saja-saja. Lagèe awak gampông nyoe, kana." Sét, kita mangat muda lam gampông nyoe. Nyan, hana tegur-tegur, ho jak, luweueng, nyan cukup paling. Luweueng, ho jak, peue jak bak rumoh si Ainon. Nyoe lagèe mah, nyan na sama na. Jak bak rumoh si Ainon, ka gadôh deh. Nyan muda mandum luweueng, na nyang lam peureudèe gusong, na nyang peureudèe pisang, luweueng, luweueng. Peugah, "Bèk karu." Apa deh kau geutham aju dari phon? Hana, "Bèk karu." Ibeudôh itamong watèe ka teungoh bacut, kana mi teungoh jeuem, ikeutek jaroe lé ketua. Lanjut. Ibeudôh laju ureueng ramé-ramé, tu rumoh gob. Poh laju gob, trok lam rumoh. Cuma butuh, butuh, butuh. Lheueh poh, peuék meulasa. Trok meulasa nan teupeu. Putra masalah, geujak keuchik. Ipeugah, imeuzina. Bak peugah meuzina gob mangat teuka. Hanjeuet. Kan meuzina lagèe lam gampông baju ba. Dia peugah gob meuzina aju. Tapeugah, toh bukti meuzina. Tanyong. Tapeugah, hana bajèe. Oh, hana bajèe, hana bukti meuzina. Kadang jih peugah hana bajèe, meu'en abèe keudroe teuh lah. Aneuk miet nyang meu'en abèe, kalau na bajèe-bajèe. Hana. Oh, geukheun rumoh meukeramik, hana abèe. Ah, kadang murot. Kadang sinong hék geumula, ipeusan tukang urot, murot tuai, balsam-balsam mantong lam gong jih. Jadi hana beurangkaho, syarat peugah gob meuzina beuna saksi peue droe. Lé droe tadi hanjeuet hawa na nyan. Nyoe barô ini karu ya ba. Meujra peugah kong Cina. Iban cit nyang beutôi. Ram trok ureueng lam gampông. Keutu. Ho. Nyan nyang beutôi. Ho tanyoe. Hana, hana jak, hana. Beujeulaih, beujeulaih. Nyoe muka, muka, muka barô macam-macam. Upéh tu. Ha, mana bayar tu? Ho jak. Hana jak bak nyoe. Soe bak nyoe droe? Ah, beujeulaih bèk lam pruet beutôi tu. Ah, hana. Nyang na, nyang na, nyang na, nyang na. Keu hana beutôi lé jaweueb, nyan pemuda ringkah maju ngon soe teuga. Bak talak tu, beujuroh igoe. Kram, beurot saboh isi. Lagèe nyan laju uji. Padub boh desya, saboh kaya desya soe. Desya soe. Inong igoe dak kira limong boh honda peue nyang hebat. Daripada meunokon, desya lôn, ka saboh. Desya tudoh gob meuzina, ka dua. Desya poh gob meumongka, ka lhèe. Desya hawa, ka peuet. Dek na ka desya, jadi tairitkan desya, desya. Nyang keuh lagèe awak tanyoe jih. Lheueh ipoh hana meukeusah sapeue, itanyong lé si jurée, "Ai, putra ilèe?" "Putra, putra, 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 kupike ka ibadat inoe, rupa jih ubena dara gob ka abéh ka seutée droe mandum." Hana, dan putra hana. Aneuk-aneuk ka na. Pat. Idudoh gampông ijak cok tu. Sabab tanyoe kon meunyoe bak poh gob, cewek, nyan hobi, ya kan? Hobi, ya. Ha. Singoh ka teumé droe. Orang nyang poh gob, singoh ka teumé droe. Orang nyang gob bacut-bacut, singoh ka teumé bacut. Ya cok pih aneuk, trok aneuk, imé peuduek igoe si jurée. Pai nyan si jurée, uma beutôi goe na aneuk. Kok kiban cara? Aku tengah biar lah kali. Ikut tu. Ai. Ah, lôn jak seumayang ilèe dua rakaat jih. Na ureueng geukheun, seumayang. Nyoe aneuk ka na ultra. Na ureueng geukheun meunoe gak até bacut jih, goyak seumayang jih. Ibeudôh ijak di seumayang, seumayang dua rakaat. Lheueh seumayang dua rakaat, isa lom bak aneuk miet nyan. Icok aneuk miet ipeuduek lam lumueng, icok jaroe teulunjok, itunyok bak pruet. Ikheun bak aneuk miet, "Ya sabi, man abuka haqqan?" Hai aneuk miet nyang ban lahé, seucara biasa gata hanjeuet tapeugah haba. Teutapi uroe nyoe lôn tanyong bak gata, soe ayah kah nyang seubeunarnya? Lam tiba-tiba babah aneuk miet meumot-mot. Iteubiet su bak aneuk miet peue teuma, "Abi ra'il ghanam." Yah lôn awak peumeurot kaméng, kaméng, kaméng. Keupeue lom, keupeue guna lom? Itu soe lé ureueng, muka ka ijo, punggong ka itam, hana guna lé. Peue sabab si jurée nyang teuga diibadat lagèe nyan keu Allah, keumong muka, ipoh lé ureueng, meumasalah ngon lonte, dikarenakan hana dijaweueb mak watèe geuhôi. Na bahaya meuningka ngon mak buhan. Bahaya. Maka gata aneuk-aneuk nyang dara-dara, bèk tapeujeuet-jeuet droe deungon ma teuh. Nyoe ureueng laén jeuet, ngon ma bèk macam-macam. Watèe geuyue lé mak, nyak, arah sinah jak, laén peue lom mak, han tanyong, droe na payah buhak. Lagèe nyan jih. Jadi, peue lagèe nyan tanyong ureueng chik. Dan geutanyoe ureueng chik, bèk takheun-kheun keu aneuk, hana lagèe bak meunoe, bèk takheun-kheun. Ureueng na ureueng chik, lagèe bèk, lagèe nyan kheun keu aneuk. Lagèe bui kheun keu aneuk. Hana geupike watèe geukheun lagèe bui. Aneuk, aneuk bui. Mak? Ha? Ya? Keluarga? Ha? Maka bèk neukheun nyang kon-kon keu aneuk. Na nyang kheun, aduh, bacut dulu. Aduh, ya Allah, bau jih. Maté lom boh ya bau. Bajeueng nyan na teupeu, droe ngon yah jih hana meuninggai. Nyan yôh keu bajeueng. Jadi bèk neukheun-kheun keu aneuk nyang kon-kon. Kiban cit watèe ka salah kamoe. Ha, meunan. Bèk neukheun-kheun. Na nyang kheun, "Teulah, teulah, teulah." Oh, bangai. Bèk teulah. Na nyang kheun, "Hak jih keu nyan, jih keu kah." Pane jih keu nyan, ka jih keu ureueng lé. Dak nyan nyang jak-jak. Jadi bèk meudoa keu aneuk nyang kon-kon. Na nyang galak aneuk beulagèe Ahmad Ramanya. Ya Allah, neubri ya Allah aneuk lôn beujeuet keubu. Keubu, keubu, keubu. Galak geupeugah aneuk. Hai mak, jak jok beuet aneuk. Maulid peunteng nyoe leubeh peunteng, mangat ituri droe. Nyang keudua, neujak jok beuet aneuk, mangat seulamat akidah. Ka. Woe lam masa teumantong. Nyang keupeuet, wa yuhibbunal mal. Nyang keulhèe, wa yuhibbunal mal wa yansaunal hisab. Ureueng nyan teuingat keu hareuta, tuwoe keu na geupareksa di uroe akhirat lé Allah. Hareuta teuingat keubi-keubi, lagèe ureueng nyoe galak keu kaya. Kaya hana, bèk mita kaya. Nyoe dak ba beuti jeuet tanyong, bèk ba beuti keu bak aulia jeuet tanyong tan kaya. Ka awai geubri cuntoh jameun lé Abi Dzar. Nabi pernah geutanyong bak Abi Dzar, "Kon lôn peugah, Nabi, peue treuk neukheun, ya Aba Dzar, atara anna kasratal mal huwal ghina?" Hai Aba Dzar, peue meunurot droeneuh le péng nyan kaya, le hareuta nyan kaya? Aba Dzar geujaweueb, "Na'am, ya Rasulullah, le péng kaya, le hareuta kaya." Nyan Aba Dzar lagèe nyang geujaweueb, Nabi neukheun, "La, kon." Kiban cit ya Rasulullah, "Innamal ghina huwa ghinal qalbi, wa innamal faqr huwa faqrul qalbi." Nyang geukheun kaya, kaya até, nyang geukheun gasien, gasien até. Meunyoe até gasien, adak beuleu that péng jeuet, teutap gasien. Meunyoe até kaya, adak beugasien that, teutap kaya. Cuntoh, ureueng kaya na sép-sép tuhan. Na Honda, peureulèe keu Honda lagak. Na Honda lagak, peureulèe keu moto. Na moto, peureulèe keu moto lagak. Na saboh, peureulèe keu dua. Na dua, peureulèe keu lhèe. Peureulèe, peureulèe dan peureulèe. Na sép tuhan. Ha. Na ureueng di rumoh kan, eungkôt maté geupajoh ngon lakoe, ngon aneuk, ngon peurumoh, ngon macam-macam. Hana jiteupeue u luwa pintoe rumoh. Na ureueng nyan, lé teutangga siblah rumoh, hana jiteupeue gobnyan jroh eungkôt maté, geupakèk peurindam watèe jroh. Jadi bèk meusu. Ah, bèk trok bèe u luwa nyan, kan teungoh na keudroe. Keupeue? Bèk jiteupeue gasien gobnyan lé gob. Jadi, kaya ngon gasien kon bak péng, kaya ngon bak gasien kon bak hareuta, bak cit, bak até. Meunyoe até han sép, sabe-sabe han sép. Meunyoe até sép, adak hana sép. Nabi neupeugah lam saboh hadis, "Hai umat lôn, andai gata keu gata geujok dua boh alue méuh, lam alue méuh, ilée, lam alue kan, kan ilée, méuh. Andai kata geujok dua boh alue méuh keu gata, sunggoh tapeureulèe alue méuh nyang keulhèe." Nyan ban han sép-sép. Maka tanyoe uroe nyoe tuwoe keupada hisab, teuingat keupada hareuta. Singoh uroe kiamat kan beuteumu. Uroe kiamat, jak singoh lam padang mahsyar, 3 thon jak ék, 3 thon jak data, 3 thon treun keudeh u yup. Neuteujeut jamin seulamat droeneuh uroe akhirat, Tuhan. Han tateujeut. Mata uroe sijeungka ya dulée. Ruôh meudrob-drob ruôh. Hana soe peuseulamat tanyoe mak bak watée nyan, seulaén amal nyang saleh dan aneuk geutanyoe nyang saleh. Ka. Nyang keupeuet, wa yuhibbunal iyal wa yansaunal hur. Ureuëng teuingat keu peurumoh, tuwoe keu bidadari. Keu peurumoh teuingat that. Na saboh tamah dua. Na dua tamah lhée. Na lhée tamah peuet. Na peuet hai peuet cre mandum. Nyang meukawen laén lom. Cuma meumeusé meuroyong. Na nyang oh meusé meukawen. Nyang meukawen, nyang meukawen, meukawen. Na nyang meusé teuma deuk, teuma deuk, nyang hana teuma deuk, hana hayu jua. Nya. Lôn na meuturi ngon ureuëng kan, bèk peugah lambô nampak. Ban lheueh geumeukawen lhée uroe, geutaleuek peurumoh 1200. Lhée uroe geumeukawen langsong geutaleuek. Jadi meumeusé nyan, maka meukawen bèk buru-buru. Iban cit santai. Dan bèk meuhai-meuhai that pi, oh, nyan tengok bèk meuhai that. Sabab droeneuh mak kon nyoe pike jua nyoe. Geupeugah lé Nabi, bak akhé jameun, bandegan ureuëng inong ngon ureuëng agam, sidroe ureuëng agam payah geumeukawen 50 droe ureuëng inong. Agak-agak meunan. Kon jeuet lôn peugah, barô abéh inong, mah abéh. Maka meunyoe lagèe bèk meuhai-meuhai jeulamé. Hana pun jak peuék-peuék jeulamé, 20 nyang hana songgoe. Sabab nyang peuék-peuék jeulamé cit mai. Nyoe tatanyong bak droe teumpo jeuet. Droe goh diban, siap ngon lôn meunyoe hana jeulamé. Siap. Meuseu hana pajoh sapeue, hana peue asai na droe. Ah, hebat. Nyan nyang tatanyong bak droe teumpo jeuet. Dek, meuseu hana jeulamé pakai, hana peue bang, ata nyang ka mé nyan dua manyam jeuet. Jeuet cit, tok bak mak ai. Padum? Meu-17 mantong, bak teungku. Keu teungku bèk neupeumeuhai that, hai keu jaweueb. Nyang na bak teungku sipuet sagai, aneuk. Nyan le aneuk, insya Allah. Nah, péng na keudroe. Jadi, bèk brat-brat that. Kiban? Bèk brat-brat. Bèk brat-brat that. Biôh-biôh mantong ka jeuet, asai ka lewat ka jeuet keudéh. Tiep lewat laén pulo. Sebab aneuk inong, kan peugah Allah. Droeneuh beda mak udép masa jameun Siti Nurbaya. Uroe nyoe jameun Siti Nurlaila. Jadi, meunyoe hana tapeugah lagèe nyan, habéh. Ya. Neungieng dek na kabeh pungo ureueng inong bak Facebook tu. Dek na, pakon, kan gara-gara ié, lamé nyang baru ita lé tu. Kau peugah bèk, nyoe na ureueng inong tu. Siap droeneuh beuniet ni jeulamé. Ha, dijaweueb. Pakon, si aneuk jaweueb, lôn pernah kudakwah daerah Seulimu. Geukheun, hai, teungku kamoe ni jeulamé. Pakon? Ye, peurata hana tabloe. Hai, meunoe cara peugah yo. Padum jeulamé, mong manyang. Aju. Ha, oh watèe iwoe calon ni. Soe keuneuk nyoe? Meulintèe, oh, nyapa kama. Kama ka lheueh keureuja. Sama ka hana peurata jalan. Peurata bloe keudroe. Lagèe nyang peugah. Meunyoe teukeudi ka padum uroe nyoe nyang hana peurata, beuna, oh, kaso-kaso Palimbang nyang ka pijét, neuti aju meunan. Nyang ka jeuet ngon nyang mantong. Jadi, han teungoh-teungoh wak pijét, atau pun kona tika-tika beureukah jameun nyoe, beureukah jameun nyan ka jeuet na. Jadi, jeuet brat, bèk meuhai-meuhai that lé, peue lom keu teungku. Nyang beutôi teungku watèe geujak u rumoh kan, nyoe, inoe le teungku, nyoe peulewat teungku. Ha, nyoe le nyang ka peureulèe kawin. Le, man hana jih. Kon hana boleh, hana nyan. Kira meunyetan. Nyang meusen tanyong bak nyang duek-duek nyoe kan. Nyang meusen peugah na hawa kawin, peugah hana ka payah po. Nya, man oh dek lakèe jeulamé payah tunyok menyambu. Ka peulewat-peulewat dulu deh. Sebab lôn peugah. Sebab imeuzina ureueng dua peue. Nyang peurtama meuhai jeulamé, nyang keudua pakaian. Ya? Imeucewek-cewek nyang nyan pakon ureueng nyang cewek hai meukawen, meucewek murah. Murah meucewek. Nyoe peugah meunyoe na nyang jak beuet inoe nyoe hareuem cewek. Nyang hana peugah nyang tu baru. Murah. Lôn peugah. Jak batèe ni. Jép ié u saboh dua. Kok keuti nyan awak cewek? Saboh dua jép ié u. Silang dua krek. Na nyang model silang mantong sikrek. Prom piagam lé. Prom pinang juga. Ego piagam ngon ego pinang ka balapan urang nyan. Kok murah lagi laju. Hai, nyoe lôn peugah lagèe mah gata lé. Tajak blah deh Aceh, u Medan kan. Na yum ureueng inong, na yum. Padum yum ureueng inong? Pokok jih na. Bèk kupeugah trang-trang that. Meunyoe ka jeuet keu cewek, kan, hana yum lé. Pre. Maka beuleu-leu. Dan beuntuk buet ureueng paleng bangai, buet keu cewek paleng bangai. Tanyong ata-ata, peugah ata-ata. Nyan buet paleng bangai. Nyoe dara meulum nyan cewek. Hana na. Nyoe deuh deungoe balong beutôi. Nyan nan teupeue buet malam, mat HP saboh, telepon. Hi agam bangai, inong dudu. Cewek kan, inggée nyoe, nak gok tao. Nyoe boneng, kiban cewek. Hai, kiban geupeugah bak droeneuh, cok aneuk agam, telepon aneuk inong, nan teupeue nyoe. Dek, peue peugah? Lam deh, poh 12 malam, peue tanyong, peue peugah? Nyan lé kampung ka bangai. Apa nyang tanyong peue peugah? Cing tinggal ilée di bawah. Peue tanyong peue peugah? Dek, peue peugah? Ha, teungoh golek-golek, golek-golek lam phon. Tapi tu teungoh kudrung. Kan peue golek-golek. Tinggai muka baru, peue golek-golek hari ni. Ya, tak ada. Hana bang teungoh lundrung bang. Meunan ju mak kudrung lah. Jangan lom dia lah, golek-golek. Di rumah kalau tak ada. Nyam nyoro nanti pun tanya. Tak ada tak tanya. Dek, kali apa? Bu gob tanyong, han, na bangai tu lé tu. Peue bangai nyang buat agam paléng bangai, lé tanyong bu gob. Inong kon, aneuk kon, peue gob. Ka lheueh bu. Ka jaweueb lé inong, peue faedah keu tanyong? Gob tanyong ka lheueh bu, droe ka keunong lampu, ngareh lampu, lampu. Lampu beungoh gohlom lheueh. Na nyang tanyong lé, manoe ka lheueh. Manoe. Ka manoe, han ka manoe, nyan urusan droe keuh. Pakon na agam bangai nyang tanyong manoe tanyong. Tanyong manoe gob, geutiek droe bèk keu umai. Hana manoe ka lheueh woe ka uroe. Dek, dek. Peue bajèe asoe? Uma. Itu deh. Peue bajèe? Hai, ya inong, bèk na. Iya ikut deh, peue bajèe asoe? Hana peue bajèe, peue urusan droe? Peue urusan droe? Peue nyang keunan, peue urusan? Jadi, tanyoe beucarông-carông bacut, bèk peubangai lé awak agam. Meunan cit awak agam, lôn ban saboh agam nyoe. Jadi, bèk peumalèe-malèe lôn. Peuputôh laju. Nyoe watèe woe nyoe kupalak kamoe seujuta kali talak. Dah hana meukawen, kupalak cit laju. Nyang meunan jih. Dan tanyoe bèk tiak deungoe abang mamè. Lôn sayang droe, cinta, andai lôn bisa bri u langèt, cinta lôn keu droe peugah bak ubena-ubena alien nyang na i langèt. Ya. Andai buleuen lé kucok nyang kumè bak droe, buleuen nyan kon, nyan kon. Ibeungon. Andai watèe kupajoh bu di luwa deuh droe bak pingan, beutôi, nyan ka boh peudong rayu, mah itu. Jadi bèk ibeungon-beungon droeneuh. Ai, meunyoe aneuk agam beutôi kon kheun bak aneuk agam, "Bang, beutôi galak keu lôn?" Kok peurunoe, "Bang, beutôi cinta keu lôn?" "Beutôi." "Bang, lôn na mak, Bang." Lagèe nyan peugah. Ataupun soe neukheun abi keu, ataupun soe ureueng macam na baneng keu. Lôn na ayah, lôn na keuluwarga, peugah lagèe nyan. Meunyoe droeneuh agam bang na saboh jak u rumoh, buktikan merahmu, gudang garam merah, pria punya selera. Ci peugah sigoe bak aneuk agam, jijeuet tuha. Nyang meuri tuha aneuk agam itu, dia na. Itu sayang dong, ya, nyan, itu dia. Oh, ha. Jadi, bèk ipeungon. Abéh watèe hana peue-peue, klo pinyun, bak peugah haba, klo pinyun, hana peue, tungking ilé. Nyang awak peugah haba nampu duek bak binéh pageue, bak binéh pageue nyan göt, duek binéh pageue ka. Na bak-bak geulundong, na bak-bak teuren, pluek kulét teuren deungon peugah haba, nyan hana teuren. Pluek, pluek. Nyan lheueh geupeugah haba nyan, nyan bak pageue meulasah, tulhot bak teuren pageue meulasah, maka boh beutôi. Gara-gara nyan peugah haba, meunan cit nyan udeb peugah haba, ilôn peungalaman keu nyan. Bukan lôn peugah haba duek leuet naleueng, mana faedah bacut. Abéh naleueng na faedah. Nyan leuet-leuet punggong siblah kai bapung lé asèe, hana ilhèe lé nyan. Makanya lalè Allah ba. Peugah, carông-carông. Nyoe kan na nunda beungèh droe buka deh. Wéh, wéh deh. Pun sama nyan. Meunyo nyan hai jak-jak cari nyan. Ya, neupatéh kuat. Ha, kan? Ha, maka jih sadar. Droeneuh nyang dara-dara, na mak neuh, nyan 'oh watèe trok watèe peukawen, peukawen laju, beubagah, hana payah hana meuhai-meuhai that, nyang peunteng lakoe peusaleh. Ha, na teu'oh lakoe saleh. Jak u dayah beutôi, neungieng laju saboh inan. Nyan, dah nyan lakoe saleh. Meusti hana pat nyan hubungi 0852 titik nyan, oh, hubungi di mana pun. Tu kejop, peureulèe saboh, saboh kejop. Peureulèe dua, dua kejop. Meusti hana laén, jok droe jeuet cit. Nah, meusti, nah, ka geubri-bri. Ka. Jadi nyang tanyoe peugah putra lé, rugoe nyang beukeuh rugoe adalah teuingat keu peurumoh tuwoe keumudian hari. Ureueng na nyang geutem meumaté ngon peurumoh, bangai aléh. Péng ubak bak peurumoh, keudroe hana mbiôh. Mandum-mandum bak peurumoh yakin that-that, hanjeuet an tanyoe agama nyan. Jih keu peurumoh na péng 100 ribèe, nyoe peurunoe. Ha, bèk, peurunoe peugah ureueng nyan bèk peurunoe nyoe. Na péng 100, nyan jok peurumoh 50, bèk sikrék putôh lé jih. Hana jok-jok. Keu peurumoh 50, 50, kok droe 50. Ha, piep rukok. Ha, bèk hana piep-piep meuhingkot droe. Hana teuteup lé jih, hana teuteup. Tiga lé awak inong tiga, dupu-dupu butuh. Tu kan butuh rumoh, tiga itu lé jih. Nyang tiga itu lé jih, tiga itu lé jih. Jadi meunan na, bèk lalè ngon peurumoh. Tuwoe keumudian hari, keumudian hari lagak that. Apa peugah dah? Lam syeuruga teuba. Dek na lagak keumudian hari Hammad lam kitab Ummul Barahin, meunyoe idéh Abu Tu seumeubeuet beureugoe kitab nyan, Abu Tu Ibn Ladin. Jadi, geupeugah Hammad pernah meulumpoe ngon bidadari. Meulumpoe ngon bidadari, watée jaga geubeungoh, geungieng awak inong nyang paleng lagak lam gampông nyan, pretty lam gampông nyan, mutah geusibeuleue. Beurokon galak keu ureueng inong nyan lé ureueng laén, teumasuk Haman geupeugah lagak ureueng inong nyan. Teutapi ngon sabab meulumpoe ngon bidadari, mutah geusibeuleue ureueng inong. Nyan ban lagak. Jadi, beugalak keu bidadari. Ya agam-agam, singoh uroe akhirat geubri bidadari. Ya inong-inong peue geubri? Ya, kon bidadari, nyan abang kupang nyan. Putra geubri keu ureueng inong wildan. Pemuda-pemuda nyang lagak-lagak. Jadi meunan jih. Ka, nyang keulimong saboh teuk. Wa yuhibbunan nafsa wa yansaunallah. Ureueng udeb lam donya bak akhé jameun, ipeuturot hawa nafsu, cinta keupada hawa nafsu, wa yansaunallah, tuwoe keupada Allah. Keu Allah hana ingat tu. Allah nyang bi raseuki, Allah nyang peuudeb, Allah nyang peumaté, Allah nyang peukaya, Allah nyang peugasien, Allah nyang seugalanya, hana teuingat keu Allah. Nyang na teuingat keu soe? Keu nafsu, keu nafsu dan keu nafsu. Bak ujong hadis neukheun lé Nabi. Peue treuk neukheun lé Nabi, "Hum, awak-awak nyan mandum," geupeugah lé Nabi, "bu'ada'un minni, wa ana bari'un minhum." Lôn, kheun lé Nabi, awaknyan hana toe ngon lôn, lôn leupas tangan daripada awaknyan. Han geutem peureumeun singoh geutanyoe lé Nabi uroe akhirat. Na yo nyang han geupeureumeun lé Nabi uroe akhirat? Yo, maka jih neuikot mak meutuwah. Nyoe kon lôn peugah nyoe bahwa lôn göt that göt. Nyoe kon neuteupeue dek na desya lôn kon meuneudeungoe hai abah lôn malam nyoe. Kan ya Allah lôn. Nyoe sama-sama tapeuingat. Lôn peuingat droeneuh. Droeneuh nyang salah lôn deungon neupeuingat. Yo, yo. Watée nyan lôn ka utung-utung deungon rumoh droeneuh. Nyan peugah nyan beuku hareuem nyoe, droeneuh malam nyoe barô dakwah dua nyoe kan utung-utung rumoh droeneuh. Jadi, bék yo hari Islam tegur-menegur. Keupeue tujuan utama Nabi beugeutueng geutanyoe singoh uroe akhirat. Muka dong tanyong. Droeneuh mandum nyang ka trok keunoe. Nyoe umat Nabi Muhammad kon? Nyoe. Mandum nyoe umat Nabi Muhammad. Na galak keu Nabi peue han? Galak. Na cinta keu Nabi peue han? Cinta. Bukti toh, bukti cinta keu Nabi. Nyan, malam nyoe walaupun ka keuneulheueh-keuneulheueh, ya kan? Malam nyoe, malam lusa nyan ka habéh maulid. Nyoe tanyoe bukti cinta keu Nabi. Tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Ya kan? Nyan galak dan gaséh sayang geutanyoe keu Nabi. Bék na deungoe nyang ba-ba ureueng hana moho-moho gaoh ureueng nyang kana peugah, "Anjeuk peugöt maulid. Anjeuk peugöt maulid karena hana bak masa Nabi. Anjeuk peugöt maulid karena nyan bid'ah." Nyan hai tapeugah hana taseuet na. Lampah dikeue awaknyan jeuet tapeugah. Nyoe ba ureueng-ureueng hana peureulèe peugah. Alasan beutôi hana geupeubuet Nabi. Sabab kon watèe Nabi geukhauri maulid na jih sampéng watèe nyan. Nyang peugah nyan na sampéng. Ha, jiteupeue that-that. Tanyoe bèk peureulèe watèe nyan. Oh, Abu Kuta geupeugah maulid. Peue pasai? Tanyoe hana peugah. Peugah laju. Apalagi tanyoe nyoe umat Muhammad gob jai geubri keulebihan lé Allah. Lam kitab Syarhul Ummatil Muhammadiyah nyang geukarang lé Syekh Alwi Al-Hasani Al-Maliki, halaman 8 sampai halaman 10, meutuléh. Peue meutuléh, Allah Taala neubri keumuliaan keu umat Muhammad padum-padum boh nyang hana geubri keupada umat-umat nyang laén. Lam kitab Syarhul Ummatil Muhammadiyah meutuléh. Toh, salah satu jih. Salah satu jih, umat Muhammad di saat keunong pakaian ngon najih, cara peusuci pakaian, cok ié, sah, habéh najih, jeuet pakai laju. Meusé keunong bajèe ngon ija ngon ék leumo, keunong ngon ié, rhah, lheueh rhah, adèe, pakai laju. Umat awai, ulôn peugah, umat awai, cara peusuci pakaian hanjeuet lagèe nyan. Iban cit koh. Koh. Cara peusuci koh. Pane pike? Meuseu keunong bak ija nyoe, ék leumo. Nyan hase rab. Koh. Keunong lom, koh lom. Meuseu na dakwah lagèe nyoe bak umat-umat awai. Nyan na meureuleuen bajèe nyan. Payah koh mandum. Tamé ija paték, lagèe nyoe, 'oh tapuwoe ka jeuet ija neuku. Habéh payah koh mandum. Apalagi lagèe bajèe awak inong uroe nyoe. Na ngieng bajèe awak inong uroe nyoe? Nyan meugeurubui-geurubui keudéh u likot nyan hana teudeungoe dia. Lagèe bajèe awak meunikah, na bajèe meulapan masalah keudéh u likot. Na ureueng tinggi bajèe nyang mulia hai. Nyan meunyoe umat awai ka payah koh mana. Pram keunong koh. Koh. Tajak meunikah bak Abu Kuta, tajak inoe na ibu bajèe trok keudéh ka teuhah leumo. Punggong gata ka minta koh mandum. Bak uroe nyoe ureueng inong hana ulèe bajèe macam model nyoe kupeugah karena sayang. Na bajèe uroe nyoe kon lagèe garèt meunan. Meujeuet meunan. Peue bak kuya ngon adoe nyang meujeuet meunan. Na nyang watèe kujak ulèe lé, itikui sampéng tanyoe, mantong nyoe kiban lé. Lôn lé kok. Han tangi nyan, igu. Oh, tangi nyan, dosa. Takut lé nyang han jeuet na. Ada orang. Nyan model bajèe, bèk neutho bajèe-bajèe nyang hana mau bèk. Nyan na nyang model jilbab, jilbab, beuna jilbab nyoe, jilbab sakaratul maut itu. Dia pakai nyang kan cuet pada kubuan jilbab nyan, cuet. Nah, jilbab-jilbab nyang model nyoe na cit lom. Nyang inoe, na taloe, dia nyan dia pakai dari ulikot dia start. Phon pakai jilbab tujuan mangat tutup muka. Enggak? Tarek ulikot ka deuh lom muka. Ureueng inong geuyue pakai jilbab mangat lagak muka. Na ureueng inong muka mabrak, lagèe tabeusi muka. Talak. No talak. Dia api. Talak. Jadi ni hana pakai jilbab, ini lewat agam. Dek. Han. Kupre, dek. Teutapi geuyue pakai jilbab meuka lagak, muka nyang meualien, ka göt. Muka nyang meusicuek ngon kon, ka göt, ka meu-ureung ranub. Ah, watèe nyoe ureueng agam ka göt. Imeuturi, oke. Jak u rumoh, mé jeulamé, na wali, na saksi, ka. Lheueh nikah, woe. Watèe woe malam phon, iba jilbab. Ya Allah. Jeuet, iya. Hana masalah. Hana peue-peue lé ka lheueh nikah, barang ka lewat, hana peue-peue. Hana jak ciré lewat, ka gara-gara raya talak. Jeulamé 2 juta lé, hana ciré. Maka geuatô lam agama, geuyue pakai jilbab beugöt-göt. Leubeh göt kon cit pakai cadar. Cadar? Lheueh pakai cadar, pakai sandal. Ah, teutapi ingat, bèk lheueh neupakai cadar, neujak bak binéh laôt, jak selfie-selfie peuék. Sisa kemarin, tuléh. Nyan leubeh bahaya meucadar ngon hana meucadar. Soe paléng ka teu'oh ulôn. Kadang meunyo hana meucadar, jeulaih jadi legok, han galak. Oh, watèe ka meucadar, bego padahai jih. Ha? Di ai bro. Ka tutôp ngon cadar. Hai teupeue lé legok, nyang deuh mata tok. Ha. Ha, mata deuh. Oh, watèe nyoe legok, mata lagak that-that. Ipike kon keu mata, ho laén. Nyan. Desya gob gara-gara cadar tanyoe. Jadi, meunyo hana teu'oh syariat, bèk syariat. Meurunoe lé bak ulama. Oh, hana ék pakai cadar, pakai jilbab mantong nyoe lagèe nyoe ka göt. Itu lé jui gob nyang lagak-lagak tu hana lagak. Hana lagak tu jeulaih-jeulaih. Nyan lagèe ija preh tadi nyan. Ka, nyan keulebihan umat Muhammad, umat Muhammad. Keulebihan umat Muhammad nyang keudua, umat awai meunyoe peubuet desya, cara taubat payah poh droe. Payah poh droe. Kiban, desya mata, taubat culek mata. Umat awai, ya. Meunyo han patéh kana lé dak. Desya gaki, taubat koh gaki. Lam Quran, faqtulu, fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum. Taubat kepada Tuhanmu, bunuhlah dirimu. Poh droe. Pinyueng deungoe meuupat, koh pinyueng. Lidah meuupat, koh lidah. Meunyoe nyoe dak-dak nyoe meuupat, tapi di bawah bèk ubah lidah droe. Maka jih umat Muhammad ngon taubat mantong ka jeuet. Ureueng awai hana jeuet. Nyang teuh nama tapeubuet maksiet, payah koh mandum. Apalagi nyang jak-jak ngon aneuk agam, nyang tueng aneuk agam nyan, nyang maén, nyang jak keunoe, jak keunoe. Nyoe teuh woe nyan, aki teupeh aneuk agam, koh. Jaroe teupée aneuk agam, ko. Rueng aneuk agam, ko. Ko. Mandum payah ko. Pakon? Hai, dikarenakan maksiat nyang tapeubuet lé geutanyoe. Tetapi umat Muhammad mak meutuwah, umat Muhammad, ubé raya jeuet maksiat jipeubuet, itaubat keu Allah Taala, geuteurimong taubat lé Allah. Nyan mulia umat Muhammad. Nyang keulhèe, keuleubehan umat Muhammad, umat awai, ureueng inong watèe halangan, han jeuet pajoh bu saboh meja ngon ureueng agam. Di saat halangan ureueng inong, han jeuet pajoh bu saboh meja ngon ureueng agam. Pat cit duek ureueng inong, ureueng inong lam miet dapu, ureueng agam nyoe bak meja. Uroe nyoe, uroe nyoe, umat Muhammad, ureueng inong halangan teupeu jeuet. Teupeu jeuet. Pajoh bu saboh meja dua jeuet. Peuambu geulinto jeuet. Mayang-mayang jeuet. Nyang han jeuet, nyan jeuet. Umat awai pajoh bu sapat han jeuet. Umat Muhammad tipu nyang han jeuet. Nyan tanda keumuliaan atau keulebihan nyang geubri umat Muhammad. Nyang keupeuet, saboh teuk. Bèk lheueh that pih. Tuwoe meunoe jeuet. Keulebihan umat Muhammad nyang keupeuet, umat awai watèe peubuet desya, óh jibeudôh beungoh meutuléh desya bak pintoe rumoh. Nyan ban. Uroe nyoe watèe lheueh peubuet desya, hana meutuléh desya bak pintoe rumoh, hana. Meuseu nomor 4, ka? Udeb bak umat awai. Nomor 4, teucuko Ramadan. Meutuléh bak pintoe rumoh watèe beudôh. 4 cuko Ramadan. Neucok ata gob, meutuléh. Na nyang umat awai lom meutuléh bak talak desya, bak talak. Meuseu peue tapeubuet desya, meutuléh bak talak. Nyan ban. Apalagi lagèe udeb tanyoe, ya, tuléh desya. Rot rabuh tanyoe nyan na bak limeng gob. Rot boh limeng. Woe-woe cok aju sak lam gandé. Ha, putéh aju keunoe. Na boh manok gob sak lam gandé. Na boh iték gob sak lam gandé. Na boh mangkam gob sak woe rumoh gandé. Ikheun lé ureueng bak tanyoe. Ai, peue neucok ata gob? Geukheun nan teupeu, mata bak jalan pih. Tapi dia bak jalan nyan, tak nyan. Isambong lé gob itu. Hai, peue neucok ata gob, desya nyan. Daripada ipajoh lé leumo. Mah hana geutamah, keu ipajoh lé leumo nyoe. Hana geutamah lagèe nyan. Jadi cok ata gob, na nyang paleng brok meunoe. Lheueh cok ata gob, kheun paléh lom gob. Na lagèe nyan. Cok boh mamplam gob, ikheun lé ureueng, ai, bèk neucok ata gob. Putra jauh, saboh boh mamplam hai, paléh lagi. Ah, cok ata gob, kheun paléh lom keu gob. Nyan nyang udeb bak umat awai, han ék tarayueng desya geutanyoe. Teutapi umat Muhammad geupeumulia lé Allah Taala. Ngon seubab keumuliaan nyan hana geubri desya lé Allah. Maka meunyoe dumnan keumuliaan umat Muhammad, dumnoe cara tapeurayeuk uroe lahé Nabi, han sép. Han sép. Pakon han sép? Ubit that peungorbanan geutanyoe meunyoe dumnan jasa Rasulullah. Uroe nyoe bèk na peugah nyan, na ureueng peuingat-peuingat tok uroe lahé Nabi. Nabi meudui dah. Ha? Na cinta keu Nabi? Cinta? Oh, na turi Nabi? Turi. Ha, tang Nabi? Oh. Nyan bak peuingat-peuingat, hai. Gobnyan nyang na hasil lé khauri maulud, sipu sagai. Geulum meutamah. Meutamah geulum. Meunyoe ureueng nyan meugulum gara-gara hasil nyoe. Ataupun hasil watèe lheueh maulud, rawa sagai. Nabi tan geulum. Nyoe lôn tanyong bak droeneuh, kan? Sama-sama nyoe, peurayeuk uroe lahé Nabi. Nabi Muhammad pat lahé? Makkah. Makkah, ya. Wafeuet Nabi pat? Madinah. Sabab meunoe, na ureueng ban na jeuet nabi-nabi beulahé Aceh. Na lagèe nyan. Na lagèe nyan, Nabi Muhammad pat lahé? Cot Girek. Cot Girek, lôn tukon nyoe. Ha, mungken lahé Nabi Muhammad nyoe. Sabab tanyoe Aceh le embong, embong le that. Tanyoe nyoe keturunan nyang ketujoh daripada Abu Bakar. Tanyoe nyoe keturunan nyang keulimong daripada Saidina Umar. Na nyang keujeuet peugah lagèe nyan. Keu nibak lôn peugah. Hana malèe peue. meudeh watèe geupeugah ka geungieng ilèe. Abu Bakar mancong idong u luwa. Tanyoe mancong u dalam lagèe bajèe meuleuboh. Han mungken keuturonan Abu Bakar. Abu Bakar boh idong droe, tanyoe ditinggai tangieng. Ka mungken lagèe nyan? Jadi, mbong leumbong ureueng Aceh. I Aceh geupeugah aju, kan? Hana sama lagèe bagoe. Teumpeue leubeh tanyoe. Teumpeue leubeh tanyoe, hana leubeh gob teubok. Trok pungo leubeh tanyoe. Deungon watèe pakai ureueng. Ikut hai bèk that kakara, ci pungo nyan. Putra jih, pungo jih, pungo kèe lom. Ka meunan jih, jih stres beutôi, jih beutôi beutôi. Dak meudeh bak stres kan peuleubeh gob. Han, peuleubeh nyan. I Aceh kan, trok manok hambô. Nyang meunyoe takurok manok gampông ngon manok gampông dua boh lam geureupoh, i mulod geureupoh manok. Mbong manok Aceh. Neukalon manok potong 1000 boh lam geureupoh, ngieng-ngieng piet keudroe. Hana mbong piôh. Manok potong nyoe ngieng piet, manok potong jih, manok potong jih, ngieng kumat utèe manok potong jih. Hana mbong. Tanyoe lôn mbong, jadi bèk mbong nyoe. Buka, ka jeuet Nabi lahé Makkah, wafeuet di Madinah. Soe po aneuk Nabi? Aneuk Abdullah. Abdullah soe po aneuk? Mundur, nyan ék na, na jeuet. Nyoe neuulang lagèe lôn kheun, boh. Neuulang. Nabi Muhammad aneuk Abdullah. Abdullah aneuk Abdul Muttalib. Abdul Muttalib aneuk Hasyim. Hasyim aneuk Abdi Manaf. Abdi Manaf aneuk Qusay. Qusay aneuk Kilab. Kilab aneuk Murrah. Murrah aneuk Ka'ab. Ka'ab aneuk Lu'ai. Lu'ai aneuk Ghalib. Ghalib aneuk Fihrin. Fihrin aneuk Malik. Malik aneuk Nadri. Nadri aneuk Kinanah. Kinanah aneuk Khuzaimah. Khuzaimah aneuk Mudrikah. Mudrikah aneuk Ilyas. Ilyas aneuk Mudhar. Mudhar aneuk Nizar. Nizar aneuk Ma'ad. Ma'ad aneuk Adnan. Adnan aneuk Uddi. Uddi aneuk Udad. Udad aneuk Yasa. Yasa aneuk Hamaisa. Hamaisa aneuk Salaman. Salaman aneuk Nabti. Nabti aneuk Hamal. Hamal aneuk Qaidar. Qaidar aneuk Nabi Ismail. Nabi Ismail aneuk Nabi Ibrahim. Sidroe mantong keu cuntoh barang. Cit. Mak jeuet, aneuk jeuet, gurèe jeuet. Keu cuntoh. Nyan bèk kutrok lé Nabi Adam. Hana muphom. Iban cara tapeugah cinta keu Nabi, seudangkan Nabi gohlom göt taturi. Maka cinta untuk sesuatu, kenalilah itu sesuatu. Nyoe, meunyoe lagèe nyoe uroe nyoe droeneuh cinta keu Nabi, nyang lagèe nyoe cinta keu Nabi, keugan gohlom neuturi ka cinta, itu cinta palsu. Pakon ikheun lé awak nyoe? Tak kenal, makanya tak sayang. Tak sayang, makanya tak cinta. Tak cinta, makanya tak bisa memiliki. Contoh, oh, teungku ilôn han kupatéh teungku abang lôn. Meunyoe han taturi, hana galak. Contoh, aneuk dara muko barô. Iteulepon lé awak beurajan. Awak pane telepon? Awak beurajan. Awak beurajan hana ituri lé aneuk dara muko barô. Beutôi. Telepon, "Dek, dek muko." Ha, hai ka hai telepon na. Bela lagu tu. "Dek muko pat tinggai?" "Eh, dia pun muko barô." "Muko, muko, muko barô." "Ah, dek, na turi lôn?" "Hana, lôn bak beulajar." "Ha. Pat tinggai?" "Di beulajar." "Ha. Ah, lôn dek galak keu droe." Kiban awak droe, enteng. Ha, pakon han dek? Hana neuturi, na sayang nyoe. Ha, hana neuturi. Meunyoe teuturi neutém kan, nyan pih ka salah ulèe. Karôm meujeuet koyok teupeu gurèe. Ulèe ka teupeu. Jadi han tém, han turi. Ingat ngon lôn, lôn peugah seujarah dia. Ngon lôn. Nyoe tanyoe peugah hana turi, hana galak. Ibu turi ngon sidroe ureueng inong daerah Leuwôh. Nyoe padahai lam nyoe kosong nyoe, karena nyoe privat. Nan hana peugah. Sabab privasi. Nyan peugah nan bahaya, neuturi nyoe untuk ureueng droe nyoe. Meuturi ngon sidroe ureueng inong, ipeugah bak si inong nyan. Lôn calon ngon lôn jalan rayu hana sama gitu. Lôn galak droe gitu. Inong nyan hai. Inong nyan bacut kan tadi, nyoe peugah inong nyan lagi bagi tu. Itam kon Subhanal Malikil Quddus itam. Beurangkat itam. Lheueh itam paneuk lom. Enggak? Han tém lom ngon gob, maka beutôi idong nya. Pakon han tém, karena ipike nyang rayu jih leubeh itam daripada jih. Sehingga ikheun biru dongker. Jadi, han tém ngon lom rayu peugah lom. Dek, ah, idong Beurangkaban ju. Ipeugah inong, "Lôn bèk, Bang, karena lôn hana lagak." Ikheun. Ngon lôn ganteng meuteumé hana sama lagèe hidong. Ganteng ureueng. Ipeugah, "Deh, jih cinta nyoe hana peureulèe lagak, nyoe hana lagak." Ha, bai deungoe inong, teuh deungoe gèt kon sangka teuh udara jipong, kan? Seunang that. Putih seunang. Ipeugah, "Bang, lôn itam." Ijaweueb, "Meunyoe nyang itam kon deh, nyang keuh ureueng putéh po." Ha, "Bang, lôn paneuk." "Ureueng paneuk deh, ureueng panyang po." Nyan watèe inoe uma. Ipakat teuk beureumpok, ka item. Ka item, nyoe keuneuk peugah cinta palsu. Jak reumpang watèe nyan. Jak reumpang. Keubeutulan putôh jalan. Awai na banjir jih. Putôh jalan. Aléh na lewat honda nyang hana habéh cinta tu. Trok keudeh, karab trok Meulaboh, beureumpok tu. Sigohlom meurumpok, telepon. Nyan telepon. "Pak, nyoe nyang bak binéh jalan nyoe, Pak." Ngon lôn cit ka idong binéh jalan. Nyang tahu deh, nyang bak binéh jalan. Nyan. Dah, nyang bak binéh jalan. Bajèe apa? Bajèe mirah, Pak. Ingat dia. Ngon droe teuingat, ureueng ka paleng that lom. Ureueng, ya Allah, ureueng itam. Paneuk, hana panyang that. Oh, tumbon bacut, hana brat tumbon, bacut paneuk. Keunong bajèe mirah. Kan piôh taho ngon surai teutambai. Piôh taho ngon surai teutambai. Ka keuh kan ikheun na uma deh, ujong bèk na meurumpok. Nyoe ka di laén na meurumpok deh. Iputa honda bagah-bagah ya woe tu. Nyang ipeugah galak nyoe kan keupeue cit. Na galak? Hana. Pakon? Hana ituri. Na sayang? Hana. Pakon? Karena hana ituri. Meunan cit tanyoe ngon Nabi Muhammad. Na galak? Bak peugah galak, soe jeuet. Teutapi dari hati na, hana. Bukti galak keu Nabi kiban? Ikuti ajaran Nabi, ikuti sunnah Nabi, ikuti sesuatu yang telah dibawakan oleh Rasulullah. Jadi, beuna taikot, barô galak. Watèe galak, tawujudkan teuk galaknya, tawujudkan teuk cintanya. Kiban cara tawujudkan? Ya, ngon cara tapeugöt acara maulid. Nyoe bèk niat deungoe lé droeneuh. Ipeugah lé ureueng anjir peugöt maulid lagèe bunoe tapeugah, bèk deungoe. Peugöt laju, raya-raya. Pakon? Le that keulebihan bak peugöt khanduri maulid. Le that keulebihan. Oh, Teungku, i kamoe peureulèe teupeue. Nyoe ceurita nyoe sering lôn ulang. Keu teupeue dan keu jeumot nyoe. Ka jeuet kan? Keu jeumot. Di dalam kitab Maulidun Nabawi nyang geukarang lé sidroe ulama Pakistan, aba lam kitab nyan geucok, atau di dalam kitab Mau'izatul Mukminin, na saboh ceurita. Nyoe ceurita ureueng peugöt maulid. Maka ukeue rayeuk dong. Di Madinah, nan teumpat Madinah. Madinah nan teumpat, idéh di Arab. Ha, keunan dum nyoe. Sebab droe pih han teumpat, droe pih teumpat. I Madinah na sidroe ureueng udép, nan gobnyan Ibrahim. Nyoe sering lôn peugah ceurita nyoe. Teungku Ibrahim na peurumoh na aneuk. Gobnyan tiep uroe geukeureuja ata haleue nyoe sabe-sabe. Nyoe uteuk sagai nyoe. Awai taék, awai teutrok. Geukeureuja ata haleue sabe-sabe, geumita péng ata haleue, hana mita ata haleue. Tapi beda gobnyan ngon linto tanyoe, péng nyang geuteumé lé gobnyan, siteungoh geukeubah, siteungoh teuk geupajoh. Meuseu meuteumé péng 50, 25 céléng. 25 babeh. Ho geumé péng nyan, óh watèe trok buleuen Rabiul Awal, geucok péng nyan geujak u keudè, geubloe eungkôt, geubloe sie, geubloe bawang, geubloe dumpok-dumpok, woe rumoh ka uri teuk maulid. Habéh-habéh nyan. Barokon na maulid di Arab. Ban-ban mantong hana lé. Seulama na Wahabi. Bak saboh thon, lheueh khauri maulid, sakét peurumoh. Alèh hék geumagun, hana teuingat lom. Pokok jih ka sakét peurumoh nyan. Maken siuroe sakét nyan maken brat. Brat yue, brat yue, sehingga tôb usia peurumoh nyan, meuninggai. Kareuna peurumoh ka meuninggai, peurumoh nyan göt that-that akai. Ingat keu sabe-sabe keu peurumoh. Ingat keu tapi, nyang inan beda ureueng inong gèt akai ngon ureueng inong hana gèt akai. Meunyoe ureueng inong gèt akai, ureueng agam payah ureueng kawin laén ngon tinggai droe. Payah. Meunyoe ureueng inong brôk akai, udép droe nyan geumeudoa bubagaih meuninggai. Keuneuk kawin laén. Geupike peue taudép. Lagèe taudép sajan Fir'aun. Jadi tiep uroe neupèk-pèk uroe nyan, ka hai geupike jih. Payah geupakèk, payah geucor pinyueng, tanyoe keu dara barô. Jadi na. Maka meunyoe gèt akai ngon ureueng agam, hana kawin laén saboh tu. Laén insya Allah teuma. Nyang teukeudi hana lé droe. Maken siuroe, maken brat droe teuh ingat. Brat that ingat meusakét lé Teungku Ibrahim, sakét. Maken brat sakét, bak saboh uroe geuhôi di aneuk, aneuk. Keunoe tajak. Beudôh aneuk jak keu bagèe nyan. Trok aneuk bagèe nyan geukheun meunoe. Neuh. Peue na ya? Lôn wasiet bak gata aneuk. Abéh-abéh umu lôn aneuk. Gata aneuk meutuwah lôn keubah péng 50 dirham. Lôn keubah ija 9 mètè. Péng 50 dirham nyan tacok aneuk tajok keu ureueng gasien, aneuk yatim. Ija 9 mètè nyan tapeukafan lôn. Nyan lagèe nyang geukheun. Lheueh kuwasiet, hana trép seulang, krok su bukon Teungku Ibrahim. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Meuninggai Teungku Ibrahim. Watèe Teungku Ibrahim ka meuninggai, aneuk lagèe biasa aneuk. Iteumanoe, ipeukafan, iteumayang, icok imè bak kubu, kubu bak kubu teumiyueb. Ka lheueh acara teumiyueb teumpeue-teumpeue, ibeudôh aneuk nyan ngon ureueng-ureueng gampông woe. Trok u rumoh ka meugreb, manoe-manoe seumayang meugreb, preh Isya, lheueh Isya, ijak bak teumpat éh diéh. Teungoh iéh aneuk nyan meupikiran di kuliah. Ayah, awai hana mak ayah, na droe. Uroe nyoe ayah mak hana, ayah droeneuh hana ayah. Uroe nyoe hana padub mengadu ya ayah, ayah teuntang keuhidupan lôn. Udép lôn seubatang kara. Ka keuh jihôi ayah, mak, ayah, mak, mak, jihôi ayah, mak, sampai ruboh ayah, mak, sampai ruboh, mak, jihôi lé. Teungoh jihôi, jihôi, plak, teungoh aneuk nyan. Teungoh ni. Lam teungoh dimeuleumpau lé aneuk muda nyan. Peue teuma meuleumpau? Seolah-olah kiamat dunia ka teujadi. Seolah-olah dunia nyoe ka kiamat. Ureueng mandum-mandum geudong bak binéh titi siratal mustaqim. Bak binéh titi siratal mustaqim mandum dong ureueng. Sigoe-goe aneuk miet nyan ikalon ureueng geuhue lam neuraka lé Allah. Lam neuraka. Iya, aneuk muda nyan. Sigoe-goe ikalon ureueng geuhue lam syeuruga. Seunang. Ikalon ureueng geuhue lam neuraka, iya, ikalon ureueng geuhue lam syeuruga, seunang. Teungoh yo-yo seunang nyan, trok su bak Allah. Ya malaikati, adkhiluhu fil jannah. Hai malaikat, cok sigoe aneuk muda nyan, peutamong lam syeuruga. Watèe ka na idin bak Allah Taala, beudôh malaikat, geucok aneuk muda nyan, geupeuko. Ho, udép lam syeuruga dua. Trok lam syeuruga, ibeudôh aneuk muda nyan itamong lam syeuruga phon. Ikalon lam syeuruga phon, bidadari cukôp lagak-lagak, habéh ikalon mandum, iteubiet itamong lam syeuruga keudua. Keulhèe, keupeuet, keulimong, keunam, keutujôh. Iteubiet daripada syeuruga keutujôh, itamong dah lam syeuruga keulapan. Teungoh ineuk tamong, trok bak pintoe syeuruga, ka geudong malaikat peunjaga syeuruga. Soe nan malaikat peunjaga syeuruga? Malik Ridwan. Beutôi lé malaikat Malik Ridwan. Om jak. Awak tamong syeuruga nyoe. Hanjeuet, kheun Malik Ridwan. Ijaweueb lé aneuk muda nyan, pakon hanjeuet? Hanjeuet. Hai, tujoh boh ka kutamong likot hana soe tham sigoe. Peue pasai lôn jak tham-tham, siwéh nyan. Hana iteupeue nyan Malik Ridwan nyan. Itanyong, "Soe droeneuh?" Geujaweueb Malaikat Ridwan, "Lôn Malaikat Ridwan, penjaga syeuruga." "Oh, ma padat that, nyang keuh nyoe ureueng po droeneuh. Peue cit wai lé keuneuk tamong?" "Hanjeuet." "Pakon hanjeuet keuh?" "Syeuruga nyoe keu ureueng nyang peugöt maulid geupeugöt lé Allah." Ingat jih. Yah droe keuh awak peugöt maulid. Mak droe keuh jameun watèe donya awak peugöt maulid. Berarti yah lôn ngon mak lôn na lam syeuruga nyoe. Ikôt. Hai, yah lôn ngon mak lôn na lam syeuruga nyoe. Geujaweueb lé malaikat, "Yah keuh lam syeuruga nyoe, mak keuh lam syeuruga nyoe, awak peugöt maulid, kah keunan maulid hanjeuet. Padahai na jeuet tamong lam syeuruga nyoe." Peue teuma jaweueb, "Hai, lôn awak dong-dong po watèe peugöt maulid." "Oh, hanjeuet tamong jih, hanjeuet." Sabab lom-lom kotok, hanjeuet tamong. Ai, istilah jih seksi hidangan, tapi kon, ya. Teungoh adu mulut di antara malaikat ngon aneuk muda nyan, trok rekong bak Allah peurintah, "Hai malaikat, peutamong aneuk muda nyan lam syeuruga." Ingat malaikat, "Uma, nyoe lôn potong lôn, nyoe ka hen doang kon." Aneuk muda nyan deungoe watèe geuyue lé Allah. Isé jujur. Malaikat geuyue lé ubé, "Beutamong yue, bah. Tamong yue." "Ai, tak meunokon jeuet wée ka na bu. Tu ka hai ka meunokon dawa-dawa baru-baru nyoe ka deuh ka jeuet tamong cit." Ka tu, aneuk muda nyan trok lam syeuruga, meuputa deungon tamong syeuruga. Ijak tu bak binéh krueng Kalkausar. Krueng Kalkausar geupeugah bak droeneuh hana saban lagèe krueng Hudaibiyah. Hana saban. Lam krueng Kalkausar susu ilèe, susu. Ngon susu beuluang putéh ilèe, ngon susu Coronation mamèh ilèe. Hana toh-toh ék. Deuh meudeh na jak peugöt wifi binéh krueng. Hana tanya. Sabab hana ié ngon rhah. Kan hana ureueng rhah ék ngon susu kan? Maksud kaya that rhah ék ngon susu beuluang, na apa hana? Hana kan? Jadi hana toh ék lam syeuruga. Lam syeuruga pumbong na, ruweueng ka. Nyang na beda dulu. Mami toh beutôi, hana toh beutôi lam syeuruga, nyang na geureuôk toh. Geureuôk bèe wangi ngon bèe malaikat tuwoe, leubeh mangat bèe geureuôk lam syeuruga. Sa, teungoh iwét-wét bak binéh krueng Kalkausar, na ranjang saboh wie. Ateueh ranjang na wie inong bak teungoh droe. Di sampéng nyan na wie inong-wie inong laén. Itanyong lé aneuk muda nyan bak malaikat, "Hai malaikat, soe ateueh ranjang nyang inong nyan?" Geujaweueb lé malaikat, "Hadhihi Fatimah Zahra." Nyang inong nyan Fatimah Zuhra. Ikheun, "Uma, brat that-that berarti awak lam syeuruga. Kalau peugah meugon awak bisa meugon klok." Peugah lom meugon. Ma tapi hana kheun klok lam syeuruga, hana kheun lé nyan. Nyoe pura-pura nyoe. Kan? Buka, lumpau pilong, bukan bibita, lumpau. Buka, oi. Mai sampai nyan tau. Hah? Ya ramé-ramé nyan. Jaweueb tu nyan Maryam. Buka, buka. Nyan Asia, rumoh Firaun. Nyan Masyitah, nyan Zubaidah, nyan Rabi'ah Adawiyah, nyan Aminah mak Nabi. Lu. Oh, ma, beres. Kayu tengok ubat ni. Beres buat cuba ni. Si beres. Hana nyang stres lagi. Kayu tengok ubat. Beres buat. Beres dulu. Ijak lom ukeue keudeh, trok ukeue na ranjang nyang cukup raya ranjang. Teupeugöt daripada zabarjad. Meunyoe uroe nyoe zabarjad nyan neubayang laju lagèe giok solar, lagak. Ateueh ranjang nyan na aneuk muda cukup ganteng, cukup lagak, hana nyang paleng lagak lagèe nyan. Di sampéng aneuk muda na ureueng. Tanyong malaikat dua. Malaikat, soe ateueh ranjang nyan? Jaweueb teuk, "Hadza Rasulullah." Nyan Rasulullah. Di sampéng soe peugöt droe nyan? Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Oh. Mai sampéng rot uneun soe? Hadhihi anbiyaullah. Nyang rot uneun nyan peureute nabi-nabi mandum. Rot wie soe? Hadhihi asy-syuhada was-salihin wal muqarrabin. Nyoe rot wie na kheueh peureute ureueng syahid, peureute ureueng saleh, peureute aulia, peureute ureueng toe Allah. Maya rot sampéng nyang meulingka nyan soe? Nyan tilka malaikatullah. Nyan mandum-mandum peureute malaikat-malaikat Allah. Teungoh itanyong-tanyong, itanyong-tanyong, itanyong-tanyong. Deuh ikalon rot likot. Likot Nabi. Hiyah nyi. Hiyah nyi. Ingieng ngon gob nyoe yah cit kot. Ihôi tu. Ya. Hai keubuku lam syeuruga. Ya, ho. Ya, itu mungkin. Tahu ya, ini tahu apa. Ini sia. Iya, ini hai sia ni. Yah beumiki, jih ngon yah. Yah geujak bak jih, jih jak bak yah. Paih toh si tanyoe yah hai. Meugeumeu'uem dua-dua tu. Itanyong bak yah hai. Peue keunoe droeneuh? Hai, peue keunoe? Lam syeuruga peue lé kiban peutanyaan. Hai syeuruga nyoe kon beutôi syeuruga. Peue keunoe? Pakon ka keunoe droeneuh? Pajan ka keunoe? Hai keunoe. Dia kata miyueb droe ka keunoe droe. Hai, keu tanyong tu, "Bima nilta hadhil martabah?" Hai yah, ngon sabab peue droeneuh lagèe nyoe lé? Jaweueb lé yah jih putra, "Bibarkati ihtifali maulidan Nabi." Lôn tamong lam syeuruga nyoe ngon beureukat lôn rayeuk goe lahé Nabi. Peureuet teukeujot jih. Lé miet lôn po rokon ka lam syeuruga lôn po. Lumpoe hana nyang biet-biet jih, bèk pike peue. Lumpoe kaya, 'oh jaga ka bak binéh rumoh. Ya kan? Lumpoe tanyoe tapajoh keu taki mangat that-that, 'oh watèe jaga. Ka ulèe pun maté, bak binéh macam lé punya babah tu. Lumpoe taéh ngon ureueng inong lagak, 'oh jaga bah inong ka mata boh lam muka tanyoe. Abéh boh idong jih pajoh. Jadi hana nyang beutôi lumpoe nyan. Nyang beutôi lumpoe, lumpoe toh ingat laén tan beutôi lumpoe. Lumpoe toh ingat insya Allah toh. Lumpoe toh nenek lôn toh ingat bre. Nyan meunyo beudôh kan wajéb kudu tiga nyang hana rhah sagai. Walaupun na lumpoe rhah, nyan na lumpoe-lumpoe toh ingat nyan. Na meusidroe dua. Hai pike kan? Nyoe kiban cara yah droe ka lam syeuruga, droe pulang syeuruga cit. Kiban cara. Rumoh ubé raya, yum rumoh daerah 2 miliar na. Hana cara lé. Péng tan itu, ituléh di ubak rumoh, "Rumah ini dijual, lelang. Jual cepat." Dua uroe kana ureueng bloe rumoh nyan. Kana soe bloe. Lheueh kana ureueng bloe rumoh, hana iwoe jih gob rumoh. Icok péng, ijak u keudè, ibloe alat magun siep dumpui bloe. Abéh péng 2 miliar nyan. Nyoe surah tanyoe, abéh. Meusineuk hana itinggai. Hana kriet ureueng. Na beda ngon ureueng nyoe. Lheueh ibloe mandum, ipuwoe u rumoh. Iyue tagun iundang ulama, bak watèe nyan iundang ureueng gampông, ureueng gabiet mandum imeuseudeukah, iyue pajoh makanan. Lheueh nyan, beudôh ureueng jak woe mandum kabéh kawin. Meutaho teuh bak duek sigam nyan. Pakon taho rumoh ka lé. Hana lé rumoh. Taho keu bak duek nyan kiban cara. Rumoh hana lé, sapeue hana lé, ho jak. Icok teuh saboh keusimpulan, nyoe bungkôh ta, deumpeue-deumpeue, teubiet di rumoh. Teuma goe ingat tamong rumoh nyan. Bungkôh ta, cok bajèe, cok luweue, teubiet, ho ijak. Keudeh u meuseujid. Peue meuseujid? Na ideh, ideh. Dek na trép, hana trép. 32 thôn sagai. 32 thôn di meuseujid. Lheueh 32 thôn iéh di meuseujid, meuninggai lah aneuk muda nyan, meuninggai. Watèe meuninggai aneuk muda nyan, geulumpoe lom lé ulama laén. Peue lumpoe, aneuk muda nyan ka tamong lom lam syeuruga. Syeuruga keupadum? Syeuruga keulapan. Sapat ngon yah jih. Geutanyong lé ulama nyoe bak aneuk muda nyan. Peue geutanyong? "Ya syabab, bima nilta hadhihi rutbah?" Hai aneuk muda, ngon sabab peue gata geubi martabat lagèe nyoe lé Allah Taala? Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bi ihtifali maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam." Lôn tamong syeuruga nyoe ngon sabab lôn peurayeuk uroe lahé Nabi. Na hayeue peurayeuk uroe lahé Nabi, puan? Hayeue. Maka meunyoe uroe nyoe lagèe nyoe neupeugöt khauri, ukeue beuleubeh lom. Mudah-mudahan mak meudoa, abu nyang berbahagia, dua-dua lôn mandum, adoe-adoe lôn, beugeupeusapat geutanyoe sajan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana donya cinta keu Nabi, meunan cit Nabi beusayang keu geutanyoe. Mak nyang meutuwah, abu nyang berbahagia, naleueng doa meucit meupo sigohlom tawoe, nyan untuk beureukat, tameudoa, Ureueng chik nyang ka hana lé beuluwah kubu, nyang mantong na beu ék ibadat, nyang hana ibadat guna ubak meuninggai jih udeb, bèk brat that-that, nyan lam donya rusak, hana ibadat keu Allah. A'udzubillahi minasyaitonir